Hello. Yam hmo no ces peb tos uas ib pliag paj ntaub tuaj thiab tus instructor yog Pov Tsab tuaj ces kuv mam li muab lub mic hand over rau nws to take over. So next week kuv mus to California. Okay. But then I think I should still be able to come into class. Okay. Kuv nqa tus, mas nqa tus lub phone, so I think. Okay. 8 moos no, 8 moos no ces I think Canada yog 6 moos I think. Yog mas. Sure. Yeah, ces kuv mam li join thaum rau, kuv mam li join. Okay. Nyob zoo tij laug Yav Pov Tsab. Nyob zoo, nyob zoo kuv, nyob hauv tsheb xwb kuv niam uas no xov tooj xwb no. Tom duab zoo. Tsuas cas. Tab tom mus tsev ces ib pliag no txog tsev kuv mam li tso rau niam. Ua li mas tseem tos ib tug student tuaj ntxiv os. Tshav no ces yeej muaj ob tug student xwb xwb ces uas tos ib tug tuaj ntxiv ces kuv mam li introduce koj ces kuv mam li tso koj take over. Ua li cas los tau, sawv daws sib tham ua ke no, nyob ntawm koj tau uas format seb koj nyiam tham. Ua li mas. Please leave your message for 651-675-8080. Zoo li nws tuaj nyuag qeeb zog lawm ces tej zaum twb haus caij me ntsis lawm ces peb pib ua ntej mus. Nws tuaj thaum twg no ces kuv mam li tso nws nkag rau tshav xwb es. Ua li no mas ces hmo no zoo siab thiab ua tsaug thawj thawj zaug kuv los mus launch tshav advanced class no txog rau ntawm sab tshoob kos rau hauv Change. Ces ua tsaug rau Tshau koj thiab uas Paj Ntaub neb tseem mob mob siab uas kawm ntawv Hmoob thiab ho los mus kawm txuas ntxiv rau cov kab li kev cai Hmoob kom txawm tsis paub ntau ntau los paub lub ntsiab txog ntawm peb txoj kev ua tshoob ua kos. Es tij laug Yam Pov Tsab los kuj yog ib tug author, nws kuj Nws kuj sau tau ib phau ntawv Introductory to Hmong Culture in English. Ces yog nej ho muaj caij los nej mus muab phau ntawv no nyeem los yeej tau tib si thiab. Ces hmo no no ces kuv tso tij laug Yam Pov Tsab los mus tham rau peb txog ntawm Hmoob qhov tshoob kos, hais txog Txiv Keeb Huam Yuaj nws tshwm sim li cas los. Ces raws li kuv muab cov lus nuj los yog sis cov lus thom rau tij laug Yam Pov Tsab xyuas ces muaj qee yam tej zaum nws kuj yuav teb tsis tau rau peb, vim rau qhov tias cov ntawd ces peb kuj tsis tau muaj cov Hmoob uas mus tshawb txog tob thiab deb npaum li ntawd. Ces nws qhia tau li cas los peb ho yuav li ntawd. Hmo no ces tom qab ntawd kuv mam li ua ib co assignment rau nej, es nej mam li ho rov qab los mus mloog cov lus seb qhov twg plam los nej mam li ho siv cov lus no coj los mus teb rau nej cov homework assignment. Ok, ces ua tsaug na, ua tsaug Paj Ntaub koj tseem tuaj tom qab zog me ntsis. Ces kuv tso rau tij laug Yam Pov Tsab ua tus tham tuaj. Ua tsaug tij laug. Nyob zoo, nyob zoo cov no, kwv thiab uas nyob zoo no, qhov no kuv twb tsis pom meej hais tias tus twg thiab tus twg. Es kuv los kuv tsis muaj uas, kuv nyob hauv kuv xov tooj xwb ces ntej no tsis tau pom qhov uas duab tab sis kuv mam nkag rau hauv, kuv twb los txog tsev kuv mam nkag rau hauv uas lub niag uas no lub laptop ces peb mam tham thiaj meej zog tab sis uas Recording in progress. Thov txim, thov txim kuv lub niag uas xov tooj ces pom tsis zoo thiab kuv niag tsis kho lub niag. Tam sim no kuv tseem tab tom share kuv lub screen ne, koj mam tua kuv qhov es kuv tso koj share es koj mam li tham mus li qhov koj tham tau. Yog kuv tsis muaj uas, kuv tsis muaj uas slide los tsis muaj dab tsi li ces. Koj tsis muaj yom? Ok. Yog no ces kuv mam cia kuv qhov no nyob twj ywm, koj mam li tham mus xwb mas. Hais txog peb Hmoob li keeb kwm ces nws kuj muaj ntau tab sis mas peb uas khaws tsis tau. Ces kuv mas kuv tham qhia me ntsis txog kuv kev uas no, kev taug peb kev cai dab qhuas yom. Kuv mas kuv tsis kawm ntau tus kws, kuv txiv yog ib niag uas ib tug mej koob ces thaum ub nws yeej ua mej koob laus ces nws tso tseg ces nws kuj ho kom kuv ua ces kuv kuj muab nws tej zaj tshoob txiv xaiv kawm tas thiab. Kuv txiv kuj ib niag neeg, ib tug txiv neeb laus ua neeb puag thaum uas tseem yog 16 17 xyoo xwb ces nws ua ua ces kuv saib saib nws ua neeb laus li ntawd thiab. Kuv yeej nrog lawv cov laus ua mej koob tau muaj 20 tawm xyoo no ces kuv ho tso rau kuv cov niag tus tub ces niaj hnub no muaj tshoob kos los kuv yeej tso rau kuv tus tub lawm xwb kuv tsis ua thiab. Ces hais txog peb li kab li kev cai, txawm koj li cov lus koj nug ntawm no mas thawj thawj nqe no nug hais tias puas muaj timeline txog Hmoob li wedding, how it originated. Tas li kuv to taub ces nws tsuas yog hais tias peb cov laus ib txheej ua rau ib txheej, ib tis ua rau ib tis los mus xwb. Nws qhia tsis meej hais tias yog thaum twg nws pib ua los lawm. Yuav muab saib xyuas rau hauv lawv cov uas no kev kab li kev cai ua tshoob ua kos no thiab kuv txawm li kuv mus txog rau Suav teb kuv nrog cov kwv tij pem tham me ntsis txawm li lawv kev ua tshoob ua kos mas tej zaum cov kab li kev cai cov kev tshoob kev kos no yeej tshwm sim rau Suav teb los lawm. Ces peb tsiv los rau Thaib teb Nplog teb ces Nplog teb Thaib teb ces peb tsuas yog khaws tej qub txuj ci ntawd siv los mus xwb. Qhov ib qho mas vim rau qhov hais tias peb cov lus hauv peb cov kab tshoob kev kos los cov uas no zaj tshoob mas cov laus thaum no ces lawv muaj ib kuag ib kuag lus Suav nyob rau hauv ces kuv thiaj xav tias ntshe tej zaum tshwm sim Suav teb los mus lawm. Lawv cov kev cai ua tshoob ua kos nyob rau Suav teb los kuj txawv peb li tsis ntau, tab sis mas muab peb lam hais tias Suav teb no xwb os. Suav teb mas nws dav dav heev os. Puag pem Kwm Tsawb los mus rau puag pem Xis Tshuab los mus rau Khu Meej los mus rau Paj Tawg los mus rau Moos Kuab mus rau sab nraum, Koob Xib sab nraud mas nws dav dav heev. Nws tseem dav tshaj li teb chaws Amelikas no lawm thiab. Ces thaum ub cov laus ib leeg nyob ib qho ces peb cov kev cai yeej pawv, yeej txawv deb na. Cov lus siv los peb yeej siv txawv deb heev lawm. Ces peb li mas tsuas qhaib kas rau li cov Hmoob uas nyob rau yav nram Paj Tawg mus rau Moos Kuab mus rau thaj tsam uas ze rau nram uas ciam teb uas Nyab Laj xwb os. Ces qhov kuv hais tias peb cov lawv cov kev cai ua tshoob ua kos muaj tsis thooj li peb mas yog lawv cov phab uas phab qab teb ntawd xwb os. Ho cov zoo li pem Kwm Tsawb los mus rau sab uas no ntawd mas nws txawv deb heev. Tas li kuv to taub mas peb cov timeline no ces kuv yeej hais li kuv yeej paub tsis meej na, rau qhov tias peb yeej tsis muaj cov uas no ntaub ntawv es khaws tseg tias peb Hmoob kab li kev cai tshoob kos tshwm sim lub sij hawm no pib thaum lub sij hawm no los mus ces qhov no peb tsis muaj, kuv paub tsis tau. Tej zaum muaj ib tug nws ho lwm tus lwm leej lwm tus lawv ho paub meej dua tab sis nyob ntawm kuv ces kuv tsis paub meej qhia tseeb li ntawd. Nej puas xav teb los puas xav nug ntxiv cas ntxiv txog nqe ib no? Ntshav uas Paj Ntaub nej puas muaj lus question nug tij laug Yam Pov Tsab ua ntej peb move forward? No, kuv tsis muaj. I'm good, thank you. Okay. Yog tej nqe kuv hais lus Hmoob es tej zaum nej cov hluas nej ho paub, nej ho tsis paub tias lo lus Hmoob no txhais tau li cas los nej hais kuv mam li tham lus Askiv thiab, kuv paub me ntsis lus Askiv thiab mas. Nqe ob hais txog ntawm Hmoob li wedding thiab were there any original manuscripts? Li kuv hais ne, pem Suav teb mas kuv tsis paub na, tab sis mas nyob rau thaj tsam peb teb chaws los mus rau Thaib teb tuaj mus rau teb chaws no mas ua ntej 1952 ntawd ces peb tsis muaj ntaub ntawv Hmoob, peb tsis muaj ntawv Hmoob ces lawv tej laus kawm kab li kev cai txuj ci Hmoob ces lawv yeej kawm rau hauv nruab siab xwb. Tab sis thaum uas txiv plig Nyiaj Pov tsim tau cov ntawv Hmoob no ces thaj tsam ntawm li roob Nyuj Qus es nws nyob ntawd no ces peb cov Hmoob uas muaj txuj ci, paub kab li kev cai Hmoob, paub txuj ci Hmoob, paub tshoob kos, paub zaj tshoob txiv xaiv, ces nws kuj tau nrog lawv sib koom tes muab cov ntaub ntawv uas peb cov kab li txuj ci no khaws cia. Phab tsam uas no roob Kub Twm ntawd mas nyob ze rau phab Luam Phaj Npaas os. Ces cov txuj ci nws khaws ntawd no ces feem ntau yog Hmoob Luam Phaj Npaas li txuj ci, nws tsis yog cov Hmoob Tos Xeev thiab Hmoob pem uas no yav qaum teb cov txuj ci os. Ces cov txuj ci ntawd no ces yog cov Hmoob Xyooj thiab cov Hmoob uas Yaj uas nyob ze lawv thaj tsam ntawd. Mas kuv nco txiv plig Nyiaj Pov sau tau ib phab ib uas lawv ntaus tau thawj phau ntawv uas no hais txog kev ua tshoob ua kos ntawd mas lawv tshwm sim nyob puag nraum Nplog teb na, nyob swm Nplog teb ces los rau Thaib teb sawv daws nyob ua ke ces lawv mam muab faib tawm. Cov zaj tshoob uas tshwm sim rau lub sij hawm ntawd mas yeej yog cov laus cov qub txuj puag thaum ub uas kuv txiv lawv phaum neeg cov tshoob ko. Tab sis mas nws yog, nws very limited. So thaum uas kuv pom kuv txiv muab coj los saib saib ntawd thiab nws mus khaws tau ntawd ces kuv txawm, tam sim no kuv twb tsis paub tias phau ntawv ntawd nyob twg lawm. Tsuam ntau ntau qhov ces kuv paub tsis tau, tab sis qhov original manuscript mas kuv paub hais tias thawj thawj phau ntawv kuv pom ntawd mas thawj thawj phau kaj tias tej zaum yuav yog tshwm sim rau li 1960, ze rau 1970 ntawd ua ntej los puas lawv qab ntawd lawm, rau qhov tias phau ntawv ntawd twb tsis ua ntej uas teb chaws tawg lawm. Ces qhov ntawd qhov uas kuv xav tias original tshaj plaws rau qhov tias peb txuj ci nyob rau peb phab xov tshoj mas yeej tsis muaj ntaub ntawv ces khaws tsis tau. Ho yog muab lwm haiv neeg cov lus coj los ua no ces siv no ces yeej yim huab khaws tsis tau peb cov lus Hmoob ces phau ntawd yog thawj thawj phau kuv pom, tab sis phau ntawd mas nws tsis publish os, ib phau me me xwb ces qhia tag nrho cov Hmoob kab li kev cai tshoob kos hauv. Ho phau uas kuv pom hais tias tam sim no sawv daws ho kheev siv na, ces phau no mas yog phau nws nyeem hais tias kab tshoob kev kos laj lwg rhwv, liaj lwg rhwv mwg txuj. Ces phau no mas muaj nyob pem Hmoob ABC, phau no kuv yuav pem thiab, tab sis phau no mas nws tsis yog tsim tam sim no, twb yog 1985 ntawd lawv tsim lawm. Phau no mas nws txhij heev, tab sis mas phau no ua txaws raws li uas Hmoob, uas peb cov Hmoob qaum teb Hmoob los mus rau tom phab ntawd lawv cov txuj. Ces cov zaj tshoob hauv ib nyuag txawv zog, ho phau uas kuv hais thaum uas txiv plig Nyiaj Pov xub xub tsim nyob Moos Plog teb ntawd mas cov zaj tshoob txiv xaiv ntawd, cov zaj tshoob hauv mas nws yog peb Hmoob Luas Phab Npas li cov, ces nws muaj ntsis raws li kuv txiv lawv cov zaj tshoob txiv xaiv thiab. Ces tam sim no twb muaj ntau tus kws uas sau lawm, tab sis mas yuav kom ua li no nag hmo kwv Tsheej tham nws hais tias ua li puas muaj ib phau manuscript qhia hais tias koj pib hauv paus tshoob kos yog li no li no, los txog keeb kwm los mus rau kev cov txheej txheem ua tshoob ua kos ntawd kom tiav log no mas nws tsis muaj, nws tsis muaj. Phau no mas nws qhia cov zaj thiab cov txheej txheem thiab cov zaj ntau xwb na, nws tsis qhia txog hais tias, piv txwv li qhia piav ib qho hais tias yog koj muab phau ntawd coj mus kawm tag nrho ces koj cia li txawj ua tshoob ua kos, ua tshoob lawm no ces nws kuj tsis yooj yim npaum ntawd thiab. Hmoob cov txuj ci mas nws tsis yooj yim npaum ntawd. Tam sim no kuv qhia kuv cov me nyuam no ces kuv tsis qhia li cov phau ntawv uas cov laus ua no lawm, rau qhov tias cov laus lawv ua no mas lawv ua cov tag tag lawv cov txuj ci, ces cov txheej txheem los lawv ua kom raws raws li thaum cov txuj ci. Ho kuv muaj ib phau, nyob twg, kuv twb tsis nco qab npaj los tau pliag. Ok, cas lub computer no tsis pab me me. Ok. Kuv sau li no xwb, thiab nws daim ib paug nyias nyias xwb. Tab sis mas kuv muab cov es txheej txheem tias yog koj ib tug mej koob na, es koj mus es pib tshoob ntawd pib li cas thiab koj yuav cov lus yuav hais li cas, cov lus ua tsaug hais thaum lub sij hawm twg ua li cas. Ces ib qho step by step procedure rau kuv cov me nyuam. Ces tus twg me nyuam twg hais kuv, kuv txib nws hais tias koj mus ua qhov tshoob no ces nws tias nws tsis paub no ces kuv tias yog koj xav ua ces kuv muab phau ntawv koj nyeem. Ces kuv muab phau ntawv nws nyeem tas ces nws mus muaj tej qhov lus nug li cas nws tsis to taub lawm nws tuaj nug kuv ces kuv mam qhia ntxiv rau ces nws mus ua tshoob ces yeej tau lawm. Ces qhov phau no mas yog kuv ua qhia kuv cov me nyuam xwb ces kuv kuj muab ib txhia tsho rau cov kwv tij neej tsa leej twg ntshaw los xav siv los kuv yeej muab rau lawv ib txhia lawm thiab. Ces qhov no ces peb cov Hmoob li original manuscript uas hais txog tej ntawd ces tsuas kuv tas li kuv paub mas tsuas li kuv hais no xwb. Yuav kom zoo li lawv phau uas no Christianity lawv phau Bible es muaj cov procedure, muaj cov no keeb kwm ntawd kom meej meej ces peb Hmoob nyob rau peb xov tshoj tuaj mus teb chaws no ces kuv tsis pom tias muaj, tsis paub hais tias nyob pem Suav teb lawv puas khaws tau li cas xwb, qhov ntawd mas kuv tsis tau taug. Neb puas muaj lus li cas nug qhov txog ntawd thiab? Soj ua Tshau thiab ua Paj Ntaub seb neb puas muaj lus nug li cas no ces kuv mam ho nug kuv li yog. Tsis muaj. Tsis muaj yog. If we think of anything, we'll ask. Thank you. Ok. Ces hais txog ntawm qhov uas koj nyuam qhuav tham txog cov manuscript no ces koj ua raws li koj paub ces tseem muaj li qhov koj nyuam qhuav tham dhau no. Ces ib qho kuv pheej question na yom, raws li kuv mas kuv tsis tau kawm rau sab tshoob kos, tab sis mas qhov kuv nug ntawm kuv tus kheej thiab kuv nug rau kuv cov phooj ywg no ces nyob li Hmoob lo lus hais tias pauj ua cia yawm ua tseg, es qhov kuv pheej xav xav paub no ces nws puas muaj cov basic uas puag thaum ub es poj thiab yawg lawv ua xij li cas tso tseg rau Hmoob ces dhau qhov no los ces Hmoob mam li ho los mus ntxiv qhov no qhov no qhov pem qhov nrad rau es mam los txog rau peb niaj hnub nim no peb siv los yog lawv yeej pib li cas puag thaum ub ces peb yeej tsuas siv raws nraim li qhov lawv pib los mus. Rau qhov raws li kuv txoj kev xav peb ua neeg los nyob lub ntiaj teb no ces yeej tsis muaj ib tug niam pib tau txhua txhua yam tso tseg rau sawv daws khaws siv, nws tsuas pib tau li qhov nws txawj nws ntse na tso tseg li ntawd ces peb ua neej ua ntu zus los ces leej twg ho txawj li cas mam ho ntxiv me ntsis me ntsis rau ces mam los txog rau niaj hnub no. Puas yog li ntawd los koj ho xav li cas no tij laug? Koj qhov kev xav thiab koj cov lus koj ib qho tseem ceeb heev. Raws li kuv pom na, kuv mam li mus tham txog koj qhov nqe lus tseem ceeb rau ib pliag, tab sis raws li kuv pom tau muaj 40, 50 xyoo los no yom, peb cov uas Hmoob li txuj ci mas cov hais tias kev cai dab qhuas mas txawv thiab los txawv tsawg na. Ho ntawm cov zaj tshoob mus rau cov tshoob kos mus rau kev pav tuag ib sab ob qig ntawd no mas peb pauv los lawm deb os. Pauv los lawm deb, rau kuv tiam neej xwb los kuv yeej pom tias pauv los lawm deb. Ces yog muab pauv pom li hais tias peb tiam neej no xwb es twb pauv deb npaum li ntawd no ces yeej yog li koj hais, yav tom qab uas ua ntej no ces yeej muaj cov ntxiv zus ntxiv zus, muaj tej cov ho poob lawm, muaj tej ho ntxiv lawm. Ces kuv xav hais tias thaum ub tej poj yawm txwv txoob lawv tshwm sim kev ua tshoob ua kos mas tsis yog hais tias ib tug tshwm tau cov cai es cia li overnight es tshwm tau peb cia li siv es los txog niaj hnub no ib yam nkaus qub tsis pauv. Kuv xav tias nws yeej pauv lawm deb heev. Txiv piv txwv li kuv mus txog pem Suav teb lawv cov txuj ci pem kuv pom qhov puav me los mus rau tam sim no peb teb chaws no thiab ho pom lawv ua hauv ua social media los mus rau no, peb yeej pauv los lawm deb. Twb tsis hais tias yog no cov Hmoob tau Nplog teb los mus rau peb cov Hmoob Meskas no peb tsis paub lus Hmoob zoo lawm peb pauv xwb os. Txawm yog nyob peb teb chaws cov laus tej txuj sau los thaum los kuv xav tias lawv yeej pauv thiab. Rau qhov tias cov Hmoob nyob rau nram xeev mas kuv paub tias lawv los yav tom uas Nyab Laj teb ib txhia tawm tod los, tab sis cov Hmoob qaum teb thiab peb cov Hmoob Luas Phab Npas no ces sawv daws puav leej los pem uas no Paj Tawg thiab yav uas no Mus Kuab pem los xwb, Mus Toob pem los xwb ces kuv paub hais tias peb cov Hmoob qaum teb thiab Hmoob uas qab teb ces twb txawv lawm. Ces yog li no ces peb cov txuj ces kuv xav tias it continuously evolved over time to the point where now we have so many different things. Ib yog kev tshoob kos xwb los peb yeej muaj ob tug kws lawv cov txuj ci twb tsis sib nkag lawm. Yog li no kuv xav tias yeej li koj hais, thaum ub tej zaum cov laus lawv yeej ua pib me me xwb tab sis peb ntxiv zuj zus ntxiv zuj zus rau ces tam sim no kuj ho ntau lawm. Tab sis mas kuv pom li, raws li kuv pom ntawm kuv tus kheej xwb mas Ib txhia uas lawv cov laus ib txwm siv, tam sim no peb tsis siv lawm, piav txuj peb pauv lawm. Muab piv txwv li qhov ntawm hais tias thaum ub peb cov laus lawv ua tshoob mas pib thaum hnub uas ua tshoob ntawd yom. Hnub ua tshoob ntawd lawv, hnub noj na, tsis hais hnub hmo uas tuaj hais tshoob na, hnub noj xwb. Peb twb noj mov tas peb mam li pib tshoob kos yom. Thaum ub cov laus mas thaum lawv pib no ces lawv pib haus dej haus cawv ua ntej os, lawv tsis noj mov na. Pib haus dej haus cawv ces mam li los mus txog thaum cov txheej caw ntawd, txheej caw haus dej haus cawv ntawd tiav tas niam txiv no tub ntxhais cov txheej caw tas lawv cov txheej caw cov txheej txheem ntawd ces mam li rau mov noj. Ces rau mov noj tas ces mam li tsa cov uas pib cov txheej caw uas xa uas no cov qhua tshoob qhua kos mus tsev. Thaum lawv cov laus mas ua li ntawd, tab sis tiam no peb twb muab kev noj mov tas ces cov txheej txheem tshoob kos ntawd ces peb cia li ua tsuag tsuag ces dhau plaws lawm xwb, ces peb twb pauv qhov no lawm. Es tsis tas ntawd los thaum peb cov laus mas lawv muaj tshoob xa, tshoob zawj, tshoob txais. Tam sim no yog hais tias lawv yuav ua tshoob xa, kuv paub hais tias peb tiam no yog lwm leej lwm tus mas tej zaum nyaj lawv ho paub thiab, tab sis kuv mas kuv tsis paub os, xa tsis tau nyaj na. Qhov uas tshoob xa no mas kuv pom pem Suav teb lawv tseem ua, rau qhov hais tias cov tshoob xa no mas koj muab tus, yus muab thaum lawv nrog yus nyob tas ces noj tshoob tom niam tais yawm txiv tsev tas ces lawv mus ces yus cov niam tais yawm txiv cov tub tshoob tub kos mam li xa tus nkauj nyab mus rau tom vauv lawv tsev. Cov txheej txheem no peb twb tsis paub peb tsis ua ne. Ces yav tas los lawm mas peb cov laus mas qhov kheev lawv mus ua tshoob uas tshoob zawj. Tab sis mas tam sim no cuaj rooj kaum rooj tsuas muaj ib rooj uas yog tshoob zawj xwb, ces nws los puas tej zaum mas twb tsis muaj thiab, nyob yom me yom mas los mus ib zaug xwb. Ces cov txuj ci no peb twb poob tas ne, peb twb poob tas ib txhia pov tseg lawm. Ces kuv paub yeej koj lo lus mas tsis pov tseg os. Cov laus thaum ub lawv pib tau chiv tau lub hauv paus, peb yeej muab kho kom txawv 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 los mus txog niaj hnub no ces yav tom ntej no kuv paub hais tias tej zaum peb tseem yuav pauv deb ntxiv thiab. Ok. Yeah, qhov kuv xav paub ces yog li ntawd ces ua tsaug rau koj cov lus teb ntawd. Ces koj mam li ho tham txuas ntxiv los mus rau nqi peb rau nrad no mas. Ua li mas, hais tias nqi peb hais tias ua li Hmoob cov tshoob kos yog tshwm sim thaum los nyob rau Suav teb los yog ua ntej ntawd los? Kuv paub tsis tau, rau hauv kuv phau ntawv kuv sau txog Hmoob keeb kwm ntawd, kuv qhia meej hais tias tam sim no peb paub tsis meej hais tias Hmoob twb tshwm sim ua ib haiv Hmoob lawm mas tsiv los nyob rau Suav teb pom, los yog peb poj koob yawm txwv thaum ub nyob rau Suav teb, peb haiv Hmoob mam li ncau ntawm ib pab neeg twg los mus ua haiv Hmoob. Qhov no paub tsis meej na. No paub tsis meej. Ces yog hais tias ua ntej Suav teb lawm no ces tam sim no peb yeej tseem paub tsawg zog, peb tsawg tsawg heev qhov txog hais tias thaum ub Hmoob los qhov twg los thiab Hmoob tshwm sim rau rooj teb twg, Hmoob los mus nyob rau Suav, mam li tsiv los mus nyob rau Suav teb. Qhov no ib txhia lawv kuj xav hais tias lawv paub, ib txhia lawv kuj hais tias peb yog Hmoob nyob tim uas Mongolia teb tsiv pem los rau Suav teb. Ib txhia kuj hais tias o lawv hla dej tim phab tim nyab no Kaus Lim los. Ib txhia kuj hais tias o peb mas peb los tim Middle East los. Cov no peb tsis muaj ib qho puav tim khawv qhov twg, tsis muaj puav pheej qhia txog tias los qhov twg los. Peb qhov puav pheej muaj tseeb ces nyob rau Suav li txuj ci los keeb kwm los Suav yeej hais tias Hmoob ib txwm nyob rau Suav lub teb chaws. Suav yog cov uas los txeeb tau Hmoob li txuj ci ntiag tug. Peb Hmoob los peb yeej hais tias peb cov laus thaum ub nyob rau Suav teb, tshwm Suav teb los mus. Rau peb cov txuj ci los peb yeej hais txog ntawm hais tias Suav los mus, lwm yam mas tsis hais, tab sis peb cov kab tshoob kev kos thaum ub lawv cov laus yeej hais zaj txheej tshoob mas yog zaj uas no tsis noob neej. Zaj txheej tshoob hais meej meej hais tias thaum ub ntuj tsis no, ntuj tsis teb raug ces raug tau Hmoob puj txi yawm kev los txoom, ces tshwm tau nkauj ntsuab nraug nas sawv los nyob ces nkauj ntsuab yeej nrog Suav ua rog ntau ntau tiam los mus. Yog li peb cov lus, peb cov txuj ci, cov tshoob cov kos no ces hais pib lub hauv paus no ces yeej yog pib hauv Suav teb los mus xwb os, nws tsis tau tshwm hais tias qhov twg los mus, rau qhov tias thawj nqe lus peb uas cov zaj tshoob peb hais ces yeej nqe ntawd ces lawv ces lawv hais tias thaum ub no ntuj tsis teb raug, txheej lus mas txwm lus mas hais tias thooj txeej rov thaum ub, hiav ntuj tsis cav si voos, raug tau leej twg cev los txoom, raug tau Hmoob puj txi yawm cev los txoom. No ces peb cov Hmoob Xov Tshoj los peb yeej hais txog Hmoob puj txi yawm, Hmoob txiv yawg no mas Suav teb mas lawv hais meej meej tias txiv yawm, peb hais tias puj txiv yawm. Ces cov no yeej yog chiv keeb nyob rau Suav teb, ces tsis hais txog hais tias ua ntej ntawd na, tsuas hais tias nyob rau Suav teb nrog Suav ua rog. Tom qab no dej mam nyab no ces peb cov zaj tshoob no ces raws li cov lus, cov uas no, lus uas no keeb kwm tej laus qhia mas txawv zog, tab sis nyob rau hauv cov zaj tshoob hais txog Hmoob thooj txeej thaum ub keeb kwm ces twb yog tshwm sim nyob rau Suav teb nrog Suav ua rog. Tom qab no mam li dej mam li nyab ces mam rov qab muaj dua no tsis noob neej rov qab tuaj tom qab no. Mas yog lwm yam dab neeg thiab lwm yam txuj ci mas hais lawm ib yam, tab sis hauv muaj peb cov zaj tshoob no ces mus raws li cov ua no timeline mus raws li kuv hais no. Ok, zoo. Neb puas muaj lus nug Tshau thiab Paj Ntaub? Just a quick question. Muab hais tas peb hais tas koj tias originate from Suav tab sis mas like koj hais peb muab hloov dleb dleb heev luag puas ces like peb ua tshoob kus ces twb tsis ua li Suav ne puas yog? Cov Hmoob Suav es kuv pum pub ua huv movie na los? Yog li kuv hais mas, peb tsis ua li Suav lawm, Hmoob Suav rau qhov tias peb cov Hmoob mas nws li kuv hais koj, peb lam hais tias Hmoob Suav no xwb tab sis Hmoob Suav mas nws txawv deb heev na. Xyov nej puas tau mus txog Suav teb tab sis kuv muab qhia me ntsis rau nej yom. Ces kuv mam xyuas ib qho map kuv muab seb puas share tau. Kuv stop kuv qhov share no koj mam li share. Yeah. Ok, nej puas pom kuv qhov screen no thiab? Tseem tsis tau pom, pom ib nyuag pliag. Ok, pom los? Ok, pom los. Ok, qhov no mas nws yog Suav teb yom. Peb xav mas peb xav hais tias Suav teb ces nyaj puas tsav yam ib yam, peb cov Hmoob pem ces ib yam, tab sis nws zoo no na. Thaum ub lawv cov laus hais tias ua no raws li Hmoob Suav, Suav keeb kwm os, hais tas Hmoob mas thaum ub puab tshwm sim nyob rau phab tim no, ces lawv mam tsiv los mus ces qhov no mas tsis yog lawv tus kheej lawv tsiv los tab sis Suav nrog Hmoob sib tua ces ib zaug twg Hmoob swb ces Hmoob khiav los mus rau phab nram no zuj zus. Ces tom qab no, Tom qab no ces Hmoob mam li los mus nyob rau Hunan, Kuis Tsawb, Xyaav Xib ntawm no. Ces Hmoob thaum tej los hais tias Hmoob teb chaws no mas Hmoob teb chaws nyob ntsuj ntawm no. Ntsuj no mas ib ntsuj roob toj roob hauv pes siab siab cuam cuam kawg ces Hmoob nyob rau ntawm no. Tam sim no nyob rau Sichuan, Yunnan, Xyaav Xib, Hunan, Kuis Tsawb. Yog has tas cov Hmoob nyob nram Yunnan no mus rau pem Kuis Tsawb ces lawv sib tham lawv tsis to taub os. Lawv cov txuj ci los lawv tsis paub thiab na. Cov tsoos ntsho los tsis ib yam. Cov nram uas Xyaav Xib nram no no ces li ib yam nkaus thiab. Tab sis mas cov nram no no ces nyob ze rau Nyab Laj teb ces cov Hmoob Nyab Laj thiab cov Hmoob ntawm uas thaj tsam ntawm no na, no ces lawv hais lus ib yam os. Ces peb Hmoob ko, peb Hmoob qab teb no mas peb Hmoob feem ntau yog los ntawm thaj tsam ntawm no los. Ces poob ntawm no los mus ntawm no mam li los mus rau nram Nplog teb sab nram no thiab mus rau ntawm no. Ces tam sim no cov txuj ci uas Hmoob li txuj ci no ces nws qhaib kas los puas nws thooj li cov no. Ho yog thaum koj yuav mus pem rau pem uas Kuis Tsawb mus rau Hunan phab nraum no, mus rau Sichuan no ces lawv cov kev cai thiab peb cov kev cai txuj ci Hmoob ua tshoob ua kos los tsis ib yam, cov lus los tsis zoo ib yam. Cov ntaub ntawv los lawv tsis siv peb cov li ntawd. Cov uas siv peb cov ntaub ntawv qab teb no mas ib txhia lawv cov pem Kuis Tsawb no ces lawv pib siv lawm, siv heev tiag mas yog cov nyob ntawm Paj Tawg thiab nyob ntawm Khu Mij phab ntawm no mas lawv xyaum siv peb cov Hmoob cov ntawv teb chaws no ib txhia lawm. Ces qhov txawv deb ces txawv li ntawd, ces thiaj li txhais tau hais tias nyob rau Suav teb kiag xwb los lawv cov txuj ci cov tshoob kos twb tsis sib thooj lawm. Los rau Nplog teb los peb cov Hmoob uas no nram xeev, los mus rau Hmoob qaum teb, los mus rau Hmoob qab teb, peb cov kev tshoob kev kos nws kuj sib raws tau tab sis mas twb tsis ib yam lawm. Ces peb yeej evolve heev deb los mus lawm. Qhov evolve no mas vim rau qhov tias peb tsis muaj ntaub ntawv khaws tsis tau cov keeb txuj ntawd cia, ces nws thiaj zoo li ntawd lawm. Ces yeej li koj hais mas, Paj Ntaub yom? Yeah, yeej li koj hais, peb pauv los mus lawm deb thiab tsis tas los peb cov txuj no ces dhau ob peb tiam los ces tsis sib thooj lawm. Twb tsis hais tias yog hais tias yuav tsum muab piv rau cov Hmoob pem Suav teb, muab piv rau peb cov Hmoob nyob rau qab teb, peb nyob peb teb chaws kiag xwb na. Cov Hmoob Leeg thiab Hmoob Dlawb, peb cov Hmoob Dlawb thiab cov Hmoob Leeg twb ua tshoob kos tsis sib thooj lawm vim rau qhov has tas peb nyias nyob nyias lub zos na. Thaum ub peb nyob teb chaws Amelikas no mas peb nyob ua ke, tab sis nyob rau nraum Nplog teb thiab tom Thaib teb ib txhia mas tam sim no thaum peb cov laus nyob rau nraum Nplog teb ces lub zos, cov ob lub zos nyob sib sib ze ntag, tab sis mas cov Hmoob Lees lawv ua noj tshoob kos los lawv tsis, feem ntau cov Hmoob Dawb tsis ua, cov Hmoob Dawb ua tshoob ua kos los feem ntau tsis ua, lawv twb tsis sib yuav thiab na. Hmoob Dawb thiab Hmoob Leeg twb tsis sib yuav thiab. Yeej txawv, yog muab piv rau cov pem Suav teb ces, yeah, we do have a lot of differences in the fact that how we, the nitty gritty things about wedding, peb yeej pauv deb, tsis sib thooj. Kuv wonder has tas, you know, peb raws li keeb kwm los mas peb lug saum teb lug yom, peb yog Hmoob Leeg tag nrho, peb hais lus Hmoob Leeg xwb yom. Tab sis peb lug ces peb tsiv teb raws chaw ces peb ib co ntshai tsam Suav paub peb yog Hmoob ces peb ib co ca le txa mus hais Hmoob Dlawb, Hmoob Dlub ces ntau ntau yam xwb na yom. Tab sis mas in the end peb tseem end up discriminate against each other has tas mej yog Hmoob Dlawb, peb yog Hmoob Leeg, mej yog Hmoob Dlub yom. Qhov mas ib qho really sad rau kuv hab os. Qhov ko mas yeej li koj hais mas yeej yog very sad. Tab sis mas kuv pom tas li kuv muab xyuas na, nws tsis yog lawv lwm haiv neeg lawv muab peb cais, yog peb rov qab sib cais peb xwb. Qhov Hmoob Leeg, Hmoob Dlawb, Hmoob Ntsuab, Hmoob no mas nyob pem Suav teb mas kuv tsis tau hnov ib tug has tas Hmoob Leeg li os. Pem Suav teb mas yog Hmoob Ntsuab xwb os. Ces cov Hmoob Dawb thiab Hmoob Ntsuab mas nyob pem Suav teb no ces lawv yeej nyob lawv ib thaj tsam ces tej zej zog yeej txawv me ntsis thiab. Thaum uas los nyob nram nroog lawm no ces lawv, kuv mus txog pem mas lawv cov nrog, cov qhia kev mas nws tias peb nyob nram nroog no ces Hmoob Ntsuab, Hmoob Dawb, Hmoob Sib, Hmoob Txaij peb nyob ua ke. Tab sis mas koj paub tias lub tsev no yog Hmoob Dawb los Hmoob Leeg ces koj ntsia daim tiab lawv ziab xwb na. Ces yog lawv daim tiab yog Hmoob Leeg tiab ces yog Hmoob Leeg, lub tsev ntawd yog cov tiab uas lawv ziab nraum zoov ces no yog Hmoob Dawb ces yog Hmoob Dawb xwb. Ho cov lus ces feem ntau lawv twb tsis siv lus Hmoob lawm, lawv siv lus Suav li ntau thiab xwb no ces peb cov Hmoob mas thaum ub yeej, peb yeej tsis yog peb los nyob rau Nplog teb mas sib cais, thaum ub nyob Suav teb los lawv yeej sib cais lawv thiab. Ces los rau Nplog teb Thaib teb ces peb tseem pheej sib cais, tab sis los rau tiam no kiag lawm no ces yav tim ub mas kuv paub tsis tau na, rau qhov tias twb tau muaj 20 xyoo kuv tsis tau mus lawm. Tab sis nyob teb chaws no no ces kuv pom hais tias peb cov Hmoob Leeg, peb cov Hmoob Leeg, Hmoob Ntsuab, Hmoob Sib thiab Hmoob Dawb no ces peb tsis tshua discriminate lawm. Yog vim li cas? Kuv pom hais tias Hmoob Leeg ua tshoob los Hmoob Dawb nrog Hmoob Tseem Leeg txuam tau, Hmoob Dawb ua tshoob los Hmoob Leeg txuam tau, peb sib pab tau lawm. Tam sim no peb cov kwv tij nyob no kiag los peb tsuas tias peb ib co kwv tij xwb, txawm Hmoob Leeg, Hmoob Dawb, Hmoob Qab teb, Hmoob Qaum teb, Hmoob Tshwm Tshav, Hmoob Pos los peb sib pab, peb tsis cais lawm no ces peb zoo nkaus li peb qhov rov qab converge me ntsis lawm. Tab sis mas nws yav thaum ub cov laus no ces yeej txaus tu siab mas cov Hmoob Leeg ces twb tsis hais sib thuam xwb os, twb tsis sib yuav thiab, ua tshoob ua kos twb tsis sib txuam thiab no ces thaum ub lawv cov laus yeej ua li ntawd ces tam sim no qhov tseem ceeb mas peb yuav tsum txhob ua li ntawd. Tam sim no peb cov me tub me nyuam Hmoob Ntsuab Hmoob Dawb yeej sib yuav tas mus li, Hmoob Leeg los yeej sib yuav lawm. Cov hluas tom no ces ib txhia lawv twb tsis paub tias lawv Hmoob Leeg los Hmoob Dawb. Ces kuv qhia ntawv rau kuv cov me nyuam ces kuv nug tias es nej puas paub lus Hmoob Leeg, nej Hmoob Leeg los Hmoob Dawb? Ces lawv twb tsis qhia tsis tau ces thaum peb tham tham cov lus Hmoob Dawb tas mam mus hais rau cov lus Hmoob Ntsuab, kawm cov lus Hmoob Ntsuab ces nws mam co co hauv tias, o, cov no yog peb cov lus, cov no, now I'm starting to understand no ces koj paub tias tus ntawd yog Hmoob Leeg los puas Hmoob Ntsuab. Ho yog cov es koj tham lus Hmoob Leeg es nws hais tsis tau nws cov lus Hmoob Leeg li, piv txwv li pab tas no, dlos dlev no hais tsis meej li ces peb paub tias, o, tus no tsis yog Hmoob Leeg, tus no Hmoob Dawb no xwb, feem ntau cia li ntawd xwb. Tab sis I'm optimistic. I'm optimistic that tom ntej no mus peb tej zaum cov hluas feem ntau li yog cov mus kawm ntaub kawm ntawv siab es lawv paub tias, o, peb tsawg tsawg heev compared to others, lawv txawj sib hlub thiab lawv sib pab. Tab sis yog kuv pom tias qhov ntawd peb yuav hloov, peb ua tus qauv rau cov Hmoob es nraum Nplog teb, Thaib teb mus rau Suav teb. I'm very optimistic. Peb cov Hmoob Meskas no mas peb tsis paub tab sis we are actually the cream of the crops of all in the Hmong world. Ok, kuv ua nug koj ib qho ntxiv rau ntawm qhov nqi peb no tos kuv ua muab nug hais tias yog ua thaum los nyob rau Suav teb los yog ua ntej ntawd no ces kuv muaj ib tug phooj ywg, nws kuj nrog kuv khiav lub change no ua ntej yav tas los thiab ces nws kuj yog ib tug kawm rau sab mej koob, niaj hnub no tseem ua mej koob ces wb tham tham me ntsis ces nws hais Hmoob lo lus hais tias rau nco no ces cov nco no yog cov camel es tsis paub tias nyob rau Suav teb puas muaj camel tab sis mas Hmoob raws li lawv ib co tham tham ces Hmoob cov keeb kwm nyob li hauv koj phau ntawv uas keeb kwm haiv neeg Hmoob no ces tej zaum tsam lawv twb ho migrate rau sab Middle East los mus ces thaum ntawd ces muaj cov niag nco no coob coob ces leej twg muaj cov nco no ntau ces tus ntawd yog tus neeg vam meej no ces lawv muab cov nco no rau tib neeg li tus txiv tsob txheeb nus tsob txheeb tej no faib num rau lawv ua no ces nws lo lus ntawd tshwm sim li ntawd los raws li qhov nws piav rau kuv ces kuv thiaj muab nug li no rau hauv no no na. Kuv ho tsis tau xav li ko thiab os. Kuv tsis tau xav li ko tab sis Hais txog ntawm peb kev, peb Hmoob li kev siv tsiaj siv txhu yom, mas we are very, very adaptable. Es nyob rau tej lub caij, nyob rau tej pab tej pawg, yog hais tias yam tsiaj twg yog yam uas siv tau, no, yug tau yooj yim, tu tau yooj yim thiab siv heev tshaj, peb siv cov ntawd. Nyob li peb cov Hmoob Suav yom, cov Hmoob Suav mas lawv tsis tshua yug nyuj, lawv yug no twm li ntau, rau qhov tias twm mas siv tau ntau yam thiab they are very hardy animals. Peb cov Hmoob nrog nraum Nplog teb no ces peb siv npua li ntau, vim rau qhov tias npua mas nws yug yooj yim, tu yooj yim, thiab nws tsis no ces no tau yooj yim. Los rau tom qab no peb cov Hmoob nyob tim Nplog teb, lawv uas mus nyob nram nroog thiab tsis tshua muaj qhauv pub lawm no ces lawv mus siv cov turkey lawm. Lawv mus yug cov turkey li ntau lawm. Ces kuv pom hais tias peb Hmoob mas peb, we are very adaptable thiab peb change over time. Hais txog ntawm cov camel no, tseem ceeb kuv twb tsis paub tias tus camel peb Hmoob puas muaj lub npe rau, ces koj nyuam qhuav hais no kuv nyuam qhuav paub xwb na. Kuv tsis tau xav li koj xav ko, rau qhov tias peb cov laus thaum ub lawv siv cov lo lus nco no mas peb muaj lo hais tias yaj ncos cob txheeb. Es lawv cov lawv siv ces yaj ncos no mas yog ib nco tsiaj, ib nco tsiaj, ib nco no khoom. Ces lo lus no mas kuv xav tias nws yog nco li ntawd. Ho cob txheeb no ces yog tus neeg uas tus uas no tus txiv hlob los puas tus txiv ntxawm, tus uas muab tus ntxhais ntawd coj mus cob rau, muab cob rau tus vauv thiab cov neej tsa hais tias tus no yog tus txheeb tshaj, tus no yog tus yuav saib xyuas nej lub neej thaum twg tsis muaj niam muaj txiv lawm ces tus no yog tus nej muaj xwm txheej dab tsi nej hais rau tus no. Ces peb cov Hmoob Dawb mas peb hais tias yaj ncos cob txheeb, ces peb tsuas hais cov nco ces yog cov nco ces yog cov ib nyuag tuaj tom qab me ntsis, ho tus cob txheeb no ces tus muaj lub luag loj dua. Ho cov Hmoob Ntsuab no ces lawv tsis hais tias yaj ncos cob txheeb, lawv hais tias noj nco. Nco no ces cuaj pluag sib luag yim pluaj sib nte rau cov neeg uas txheeb ze heev kom lawv muaj ib nco tsiaj rau lawv, muaj ib nco rau lawv noj, ces kom lawv pab phij cuam thiab kom lawv no qhuab qhia tus ntxhais thiab tus vauv mus ua neej, thiab kom qhia rau tus ntxhais tus vauv tias cov uas noj nej cov nco no mas yog cov es no txheeb ze thiab cov txheeb tshaj thiab cov nej yuav tau tuaj khiav, tuaj mus khiav lawv, lawv thiaj hlub nej. Mas kuv xav tias lo lus nco no tsis yog muab tus camel coj los sim. Lo lus nco no yog ib nco tsiaj txuam rau cov nyiaj uas muab rau tus ntawd kom nws nco hlub los puas nws paub hais tias, o, lawv saib kuv muaj txiaj ntsim. Mas kuv xav mas yog li ntawd lawm, rau qhov tias yog thaum peb hais tias ib nco tsiaj, ib nco tsiaj no mas nws yog ib tug tsiaj, ib tug tsiaj txhua muab coj los ua kev saib muaj txiaj ntsim rau ib tug neeg twg na. Txawm yog Tshoob Kos los li, muab ib nco tsiaj rau, muab ib nco rau koj ua tus ci txiv cob txheeb. Ho yog txawm ho ib sab qe los peb yeej hais tias, o, nws muaj no ib nco tsiaj tuaj pab rau nej no ces peb lo lus ntawd mas kuv xav tias tsis yog hais txog tus camel, kuv xav tias lo lus ntawd mas yog ib lo uas peb muab ib tug tsiaj txhu los puas ib qho tseem ceeb dab tsi muab cob rau ib tug twg muab ua kev saib nws muaj txiaj ntsim. Kuv mas kuv xav li ntawd. Ho yog hais txog ntawm tsiaj txhu no mas peb thaum ub tej zaum qhov uas koj hais tias tsam yog los rau sab ntuj tom ub los mas yog peb hais txog ntawm tus yaj na, Rau qhov tias tom qab no mas li kuv hais koj no, peb nyob rau yav qab teb ntawd ces no peb tsis tshua yug yaj yug tshis lawm. Peb tsis tshua yug yaj thiab yug tshis. Yaj mas yog tus sheep, tshis mas yog tus goat. Ces thaum peb has tas hais txog hais tias, piv txwv li thaum muaj ib siab qe peb hais tias no yaj nco cob txheeb, los ua tshoob kos peb hais tias yaj nco cob txheeb, ho ib siab qe los peb hais tias muab niam, muab txiv yaj los ua ntxuag dej, txiv tshis los ua ntxuag cawv. No mas tej zaum thaum ub lawv cov laus nyob ntuj qub qab cov uas teb chaws cuam cuam kawb na, es yug tsis tau tsiaj, yug tsis tau npua, yug tsis tau nyuj, ces tej zaum lawv muab tus yaj no, tus yaj tus tshis coj los ua qhov tseem ceeb, vim rau qhov tias tom qab no peb muaj tsiaj muaj uas no kev ua nto ntaub nto xov lawm no ces peb muaj ntaub xov siv, ces peb muaj tsoos tsho. Tab sis yav thaum ub tej laus nyob ntuj qub qab uas puag txheej thaum ub es tsis tau muaj ntaub muaj nto ntaub nto xov li yav tom qab no no ces kuv xav tias tej zaum peb cov laus lawv yug yaj yug tshis coj los siv ua noj, siv noj thiab siv rau kev cai dab qhuas thiab coj los cov yaj cov plaub coj los ua kev ua tsoos tsho. Kuv xav mas tsuas kuv xav ib nqe mas kuv xav li ntawd xwb. Ho yog hais txog ntawm cov nco es yog tus hais txog tus camel no kuv twb tsis tau xav txog thiab os, tab sis yog hais tias tom ntej no peb muab tshawb xyuas thaum ub peb Hmoob yeej muaj siv nyob rau ua camel no ces kuv xav tias kuj tseem ceeb thiab. Tab sis mas muab xyuas li peb kev tsiv teb tsaws chaw khiav rog no ces yog Hmoob los khiav sab uas sab eastern, sab puas rau pem ceeb los mus no ces phab ntawd nyob rau Suav teb ntawd cov camel no lawv tsis siv os. Lawv siv tau rau sab puas rau tom uas no Sichuan mus rau puag tim Tibet sab tid mas cuam cuam kawb thiab sov sov thiab ntuj qhuav qhuav, ces muaj desert ntau ces phab tid mas txawm yog neeg haiv neeg uas nyob hauv Suav lub teb chaws Suav khoo tau los phab ntawd lawv siv cov camel. Ces tej zaum yog hais tias peb thaum tej laus tsiv sab tid los lauj no ces yog li koj hais os, yog li koj hais tias koj tus phooj ywg hais lawm. Tab sis paub meej hais tias peb cov Hmoob thaum ub tsis siv sab tid khiav sab uas tid los, peb khiav sab uas no sab east los, sab hnub tuaj, ces sab ntawd lawv tsis siv camel. Ces tej zaum peb cov poj koob yawm txwv lawv yuav tsis siv camel thiab. Ok, ces zoo li peb lub sij hawm los twb yuav tag ces muaj ob peb nqi hais txog ntawm cov uas dej num piv txwv li cov uas mej koob los mus rau nraug vauv, nkauj nyab, tub phij laj thiab niam tais nruab cov no ces kuv yuav muab move mus rau lub vij tom ntej no, rau qhov tias lub vij tom ntej mas nws ho tham txog cov process ntawm tshoob kos me ntsis ces kuv yuav muab cov lus no nyaib mus rau tod, tab sis los kawg los nug ces yog los nqi tsib thiab nqi rau no ne. Qhov nqi tshoob kos no, ib co hais tias yog nqi no, ib co hais tias nqi tshoob kos, ib co nws ho tis no ntau lub npe rau. Es ua li cov nqi no nws puas ib txwm yeej nyob nrog tshoob kos los mus los yog tias tom qab no mam li ntxiv? Rau qhov kuv nug ib tug kwv tij nyob hauv zos no hu ua Txwj Pwb Suav Xwm Lis no ces nws kuj hais rau kuv tias puag thaum ub mas Hmoob yeej tsis sau nqi tshoob kos thiab. Yog los rau lub sij hawm saib yog muaj teeb meem li cas yawm txiv nplua vauv ces qhov no mam tshwm sim los mus no ces nyias kuj piav nyias ces kuv thiaj nug koj ua tij hais tias raws li qhov koj paub ne, qhov nqi tshoob kos no nws yeej ib txwm nrog tshoob kos los mus lossis niag ib yam uas tshwm sim tom qab no no. Es qhov nqi rau ces ua li qhov no nws puas muaj alternative hais tias yog thaum peb ho tsis sau nqi tshoob lawm puas tau? es hloov mus ua lwm yam los yog tias peb ho muab kho kom zoo nkauj piv txwv li hais tias nyob li ntawm kuv thiab kuv tab zag wb tham mas wb hais tias cov nqi tshoob no tej thaum hais tsis sib haum muaj muaj teeb meem ces raws wb qhov kev siab xav ntawm wb nkawm niam txiv no ces yog muaj tog vauv tuaj yuav wb tus ntxhais no ces nkawd lawv muaj 5000 tuaj, ces wb tsis yuav qhov 5000 no cov es wb npaj wb li 5000 rau wb tus ntxhais ces nej tsa nej tub yim los wb tsa wb ntxhais yim thiab tso es muab ob qho no sib ntxiv ua 10000 rau tus me nyuam es peb mam coj mus xob ib qho chaw rau lawv ua ib qho kev zoo siab txhawb rau nkawd lub neej ces seem li cas yog koob hmoov tseg rau nkawd. Wb lub siab xav mas wb xav li ntawd xwb rau thab sau nqi tshoob lawm thiaj tsis khib khib ob tog na. Ces kuv thiaj nug koj li ntawd no xwb os. Hais txog keeb kwm mas kuv tsis paub na, kuv qhia tsis tau rau koj tias puas muaj los thaum ub tej laus puas muaj los tsis muaj. Tab sis yog hais tias peb tig peb tshawb fawb hauv paus mus rau Suav teb no mas tas li kua to taub mas cov Hmoob pem Suav teb lawv sau nqe tshoob os, lawv sau nqe nkauj nyab na. Ces yog hais tias peb los pem los lawv cov tseem nyob pem lawv tseem sau nqe nkauj nyab no ces txawm yog hais tias thaum ub tsis muaj nqe tshoob los nqe uas mis nqe no los tej zaum yeej yuav ntev ntev heev los lawm. Ces qhov no paub tsis tau. Tab sis mas kuv ntseeg tau hais tias qhov nqe tshoob no yog peb Hmoob li kev quab yuam tsuj caij cov poj niam. Kuv mas kuv xav ntawd, tab sis mas koj tos kuv mloog kuv hais na. Yog vim li cas? Thaum peb ntuas nyab na, lawv cov laus cov txuj thaum ub lawv hais nqe lus ntuas nyab mas lawv ntuas nkauj nyab thiab muab tus nkauj nyab cob rau tus vauv mas nws hais tias no, nraug vauv nws muaj ob ceg qab thiaj hnav tau lub ris yaj pw, nws thiaj hnav no muaj rab laj lim plab plaws thiaj li haus tau dim kua txwv, nws thiaj rab riag muas thuaj muas tau peb tus ntxhais mus ua nws poj nws sev. Ces tus nkauj nyab yog tus vauv thiaj qhia meej hais tias hnub no lawm tod nws nyob yog koj neeg, tuag yog koj dab, muab tus ntxhais cob tag nrho rau tus vauv na. Ces thaum koj muab tus ntxhais cob rau tus vauv ces tus ntxhais yog tus vauv li tug lawm. In other words, tus vauv muab cov nyiaj yuav tau tus ntxhais ua nws tug lawm na. Ces yog thaum zoo li no no ces peb thiaj muaj nqe lus hais tias thaum twg yog tus ntxhais tus nyab rov taw tuam ntuj ces yuav npam yuav khaum. Ho yog tus vauv ces nws txawm yuav ob tug peb tug poj niam, nws txawm mus tham cuaj tug 10 tug hluas nkauj los tsis txhaum. Tab sis tus ntxhais tus nyab yog hais tias lawv rab riag muas tau lawm mus ua lawv neeg lawm, ces thaum twg tus nyab mus tham hluas nraug ces yuav npam yuav khaum. Ces thaum ub tej laus mas yog koj ntes tau koj tus poj niam tham hluas nraug ces koj muab ntaus tuag los tsis muaj neeg hais tau li os. Qhov no yog peb kev tsuj caij, thaum ub tej lus kev tsuj caij. Cov txiv neej ces peb, lawv xav ib yam ces lawv ua raws ib yam ces tsuj caij poj niam. Koj nqe lus zog zog ib qho nqe zoo koj hais tias yog li muab ua kom lawv muab 5000 tuaj es muab ua nqe tshoob es koj muab 5000 ntxiv ua 10000. Qhov no mas peb pauv los koj txawm yog yuav 1 dollar xwb los koj tias nqe mis nqe no nqe taub hau no ces lawv rab txiag muas tau tus ntxhais na. Yog peb yuav hloov mas peb hloov hais tias lwm yam kev yuav no, muab nyiaj tuaj ua kev cai dab qhuas, muab nyiaj tuaj coj mus ua ua no, muab lub qe rau niam tais yawm txiv, muab nqe nyiaj khaib nom. Tej no nws tsis yog muab coj tuaj yuav tus ntxhais, muab coj tuaj rau cov dab es kom pacify tej kwv tij neej tsa tej niam tej txiv kom lawv zoo siab xwb. Ho tus nqe mis nqe no no ces lawv thiaj tias rab riag muas tau, lawv muab cov nyiaj tuaj muas tau tus ntxhais coj poob lawv cev qhev. Mas yog koj yuav ua li ntawd no ces peb nqe lus ntawd tseem tsis tau poob os. Yog koj hais puas yog? Ces yog hais tias Koj xav tias tsis yuav li, yuav muab rov qab rau lawv ces txhob yuav xwb, ib duas los txhob yuav xwb, qhov nqi taub hau no. Ib txhia lawv tias yog li ces kuj yuav ib duas. Yog no, koj nco hais tias peb tuaj teb chaws no mas tsis yog tus txiv khoo tus poj niam lawm na. Feem ntau tseem yog tus poj niam khoo tus txiv xwb os. Ces yog li yuav kom cuaj pluag sib luag yim pluag sib nte tus poj niam thiab tus txiv lawm no ces tus txiv txhob oo tus poj niam, tus poj niam txhob oo tus txiv es nkawd thiaj sib cog ua neej xwb. Yog kuv tam li kuv xav xwb mas kuv pauv, kuv yog pauv no ces kuv pauv li ntawd. Rau qhov tias peb yuav tsum pauv raws li teb chaws es kom peb contemporary thiab peb cov me tub me nyuam lawv thiaj tsis xav tias peb cov kev cai no yog kev loob lam ntev ntev no yog peb. Qhov kev xav txog qhov kev nqe tshoob ntawd mas kuv xav li ntawd. Ho yog ntawm keeb kwm hais tias thaum ub Hmoob puas muaj tej laus puas ib txwm sau nyiaj los yog tom qab no mam sau xwb mas kuv paub tsis tau qhov keeb kwm thiab qhov ntawd ces kuv teb tsis tau koj hais tias yog mus li cas thiab. Ok. Ces ua tsaug na, ces hmo no uas peb sij hawm kuj los xaus lawm thiab ces seb koj puas muaj lus dab tsi nug, seb neb ob leeg puas muaj lus dab tsi nug no ces neb nug tij laug Yam Pov tag nrho ces peb kaw class hmo no ces mam li tau rau lwm lub uas Thursday tom ntej no. Silly question, but txhua lub wedding na yom, mas kuv hnov lawv phob qhia hais tias koj mus yuav lawv tsev Hmoob ces lawv ua cas koj ua cas, lawv ua tub sab koj tub sab, ua cas koj txawm nrog tau lawv nyob tab sis mas qhov no tsis make sense rau kuv na. Yog lawv twb hais tias koj nrog tsev Hmoob na nyob es lawv ua cas koj ua cas, ces yog lawv tus tub mus tham hluas nkauj ces koj tham hluas nraug ces ib yam lawv ua xwb xwb puas yog mas? Es cas peb hais yuav ntu lo lus ntawd no, tsis make sense rau kuv na. Qhov ko mas nej cov hluas ces tsis make sense na. Tab sis thaum peb cov laus qhov make sense mas vim rau qhov hais tias thaum tus ntxhais mus yuav txiv ces nws mus nrog lawv nyob ces lawv txawm ua li cas los nws yuav tsum tau ua twj ywm, ua siab ntev mus ua raws li lawv ua. Ces lo lus thiaj muab pov hais tias yog lawv tub sab los koj nrog lawv tub sab, lawv tub nkeeg los koj nrog lawv tub nkeeg, kom koj nrog lawv nyob tau. Ces koj yog ib tug subordinate, ib tug muab hais ces lo lus hnyav hnyav tab sis koj mus thawj lawv nyob xwb ne, tus ntxhais na. Ho tiam neej no no ces thaum tus ntxhais mus nrog lawv nyob ces yog lawv tsev neeg ntawd ua neej tsis nce qeb ces tus ntxhais yuav tsum tau mus siv zog khwv tiag tiag kom nws lub neej nce qeb. Yog li thiab uas no tom qab no peb qhov conscience txawv lawm. Ces yog hais tias cov laus lawv qhuab qhia tub ntxhais mas lawv yuav hais li koj hais os. Tab sis yog cov tom qab no es cov kws tshiab tom qab no ces lawv tsis hais li ntawd lawm na. Tsis tsim nyog peb hais li ntawd lawm rau qhov hais tias niaj hnub no peb twb pom hais tias txhob muab hais txog peb txoj kev cai yom, muab tham txog hais tias niaj hnub no peb pom hais tias tsev neeg twg los li feem ntau tus tub mas nws muaj ntsis nyoo nws niam thiab nws txiv, tab sis mas qhov lub neej yuav sawv feem ntau yog tus nyab los siv zog ces lawv lub neej thiaj txawv. Ho yog tau tus nyab los tus nyab tub tub nkeeg ib yam tus tub thiab tsis ua dab tsi li ces lawv lub neej yeej tsis sawv. Yog li qhov ko yog ib qho lus tseem ceeb os. Thaum cov koj muab yus tsuas tau ntsuas rau tias cov lus qhuab qhia ko mas yus lub neej qub qub puag thaum ub tus nyab yuav tsum tau mus ua kom tau raws li tus vauv lawv lub txoj kev ntshaw thiab lawv lub neej thiaj kam nrog, thiaj nrog lawv nyob tau. Los rau tiam no ces los no puv peb tag kis xwb ces feem ntau tus nyab twb tias peb mus nrhiav tsev peb nyob, niam lawv txoj tsev ti ti li no ces nws mus nyob nws ces yog tias tus tub tsis ua dab tsi li ces tus nyab tsis ua thiab ces lawv lub neej tsis sawv ces ob tug yuav tsum tau siv zog sib pab thiaj sawv. Mas nqe lus ko yog ib nqe pauv lawm. Peb tam sim no kuv qhia kuv cov tub lawv cob nkauj nyab cob kaus mas lawv tsis cob li ntawd lawm thiab. Yog thaum twg koj ho yog peb hloov tsis tau, qhia cov laus kom lawv hloov tsis tau, tab sis yog thaum txij no lawm tod nej cov hluas nej sawv los ua no coj, you are the decision makers, then you could reshape these words, reshape the way we do weddings and everything. Make sure you remember hais tias peb yuav tsum tau khaws qhov core value ntawm peb cov kab li kev cai, peb cov txuj ci, tab sis all of the noises that comes with it and all the things that change with society, peb yuav tsum tau hloov, peb yuav tsum tau hloov. Yog peb tsis hloov ces thaum peb cov me tub me nyuam lawv pom hais tias these are not worth valuable, es zoo li tam sim no koj xwb koj twb pom tias these things are conflicting with my belief and my conscience in today's world, then you have two choices. You could either just go with it, qe qhov muag ploj lawv hais cas ces ua li ntawd, or a lot of times kuv pom tias cov ntxhais especially, you turn your back on it and leave and just forget about it. So those are the two routes that most people take. But I do encourage you to make the changes, to be the change for the better. Cultures change, people change, society change. You got to go get with the program, otherwise you'll be lost in a world where it's no longer makes sense and it no longer applies. Cov culture mas nws zoo heev li tab sis mas kuv tsis nyiam rau qhov tias peb tsis respect women tab sis mas yog peb tsis muaj tus poj niam peb tsis pab saib cov poj niam muaj nuj nqis tab sis mas thaum twg peb tsis muaj poj niam, nej cov nej tsis muaj poj niam lawm no ces niaj hnub nej twb tsis vam meej thiab yom puas yog? Tab sis mas peb hais saib tsis taus peb cov poj niam li no kuv tsis to taub hais tias ua cas peb cov txiv neej Hmoob es tsis hlub peb cov poj niam li, tsis respect li tab sis mas hnub twg muab tus poj niam nrauj tag nrho ces tsis muaj vaj muaj tsev nyob, tsis muaj koob muaj npe. Ua cas peb cov txiv neej Hmoob tsis xav hais tias peb yuav tsum respect peb cov women no na es peb txawm muaj neej nrog luag ua peb txawm vam meej li os. Kuv mas kuv xav kom peb cov txiv neej Hmoob hloov qhov no. Yeej li koj hais mas, tsim nyog yuav kom lawv hloov, tab sis koj hloov tsis tau lawv ne. Yus hloov tsis tau lawv tab sis thaum twg yus yog the decision maker, yus mam li pauv raws li teb chaws. And I don't know, cov hluas tam sim no muaj ib txhia, they still thinking very, very traditional. Piv txwv li kuv muaj ib co me nyuam kawm ntawv, they're not the ordinary kids. Lawv twb tau qhov master's degree, lawv twb tau professional job, lawv tseem xum mus yos cov poj niam nraum Nplog teb because they are more obedient. It doesn't make sense. Lawv haj yam poj laib ntau. I know. Qhov no qhov li koj hais tsis to taub na, kuv tsis to taub. Tshau Vias, koj zoo nkaus li puag ta koj twb tsa tes koj twb muaj ib qho uas yuav tham me ntsis tham mas. Kuv qhov yog rov qab pab rau qhov bride price no, like, kuv qhov mas yog ib yam txoj niag kev os lawv yam lawv nplua nyiaj ub no, is that just recently los lawv yeej muaj puag thaum ub los lawm? Ok, cov kev nplua no mas tam sim no peb yeej los tsis nplua na. Cov nplua mas yog cov tsawg tsawg lawm xwb, feem coob yeej tsis nplua, tsis muab kev txhaum txheej los hais lawm. Tshoob kos peb twb muaj nqe lus hais tias txhaum txheej. Ces niaj hnub no peb sawv daws muab ib uas, muab pem uas Minnesota nej mas tsis paub hais tab sis nram California no peb no ces lawv muab 200 coj los muas kev txhaum txheej. Txhais tau hais tias nej ob tog niam txiv txawm muaj kev tsis sib haum li cas los kom muab 200 ntawd, muab tej lus ntawd tshem pov tseg. Tsis tas qhov family conflict xwb na, yog koj yog tus vauv koj mus ua txhaum rau niam txiv lawm los txog thaum lub sij hawm ntawd lawv yeej nplua. Ho yog cov tub tshoob tub kos ua tsis haum xwb los lawv yeej muaj kev nplua. Cov no yog kev txhaum txheej tib si os. Thaum ub peb cov laus nyob ntuj qub qab mas cov kev txhaum txheej, cov kev uas ob tog hais tsis sib haum muaj plaub muaj ntug, muaj kam ua plaub es them txog 12 24, txhais tau tias muaj ib ob daim nyiaj coj los kho. Twb tsis tas thiab muaj tej rooj tshoob es hais ces cia li muab lawb lawm ces tsis yuav, vim rau qhov tias qhov ob tog cov niam txiv lawv muaj kev tsis sib haum. Cov no yog kev txhaum txheej, cov no mus deb heev os. Tsis paub hais tias pes tsawg tiam los lawm, tab sis tas li peb to taub mas, kuv to taub thiab kuv pom los mas, cuaj tiam kaum tiam peb cov laus nyob rau Nplog teb lawv yeej muaj cov kev txhaum txheej no. Nyuam qhuav yog los rau tiam no peb cov hluas tom qab no hais tias txhob muab tej tub ntxhais txoj kev ua neej coj los rhuav pov tseg, vim rau qhov tias tej niam tej txiv lawv tsis sib haum xwb ces txhob muab cov ntawd. Txawm hais tias koj muaj ob tug tub nyab, ob tug es sib yuav ua ntej ob tug no lawm, ob tug ntawd hais tsis sib haum xwb los thaum tej laus lawv tseem muab coj los ua kev txhaum txheej nplua tib si. Tom qab no lawv tej laus hais tias Tom qab no ces peb mam hais tias cia nyuj ua nyuj thauj, nees ua nees ris, txog lub caij yuav hais lawv mam sib hais lawv ho ob tug ntxhais, ob tug tub ob tug ntxhais uas yuav sib yuav no ces peb sib to taub no ces tam sim no peb twb yog hais tias tsis muab kev txhaum txheej hais li no, rau qhov hais tias yog hais ces tuaj teb chaws no ces hais tsis tas. Koj tus vauv tuaj nrog tus ntxhais nyob hauv tsev xwb los twb yog lub luag nplua lawm. Tus vauv tuaj no hais lus tsis haum tej niam txiv xwb los qhov no lawv twb nplua lawm. Thaum tus vauv tuaj coj tus ntxhais coj tsis raws kev cai xwb los twb yog kev cai nplua lawm. Mas cov no peb twb tsis hais, ces muab hais los mas cov kev txhaum txheej no peb muab tso tseg lawm ntau heev. Thaum ub lawv kev txhaum txheej them ncig huab ntau tshaj no. Very interesting. Neb xav li cas ob tug student? I think it's pretty good, but kuv xav kom peb cov Hmoob hloov me ntsis yom, rau qhov I think in the future, rau tias I think most of our puv taj tus yawm txiv no hais, zoo nkaus peb Hmoob mas caij tsuj cov poj niam ntau tshaj yom. Then we lose a lot of really good Hmong women, kom ntawd siab siab mus rau lawv haiv neeg yom. Yog peb tsis hloov peb qhov no ces in the future peb cov ntxhais txawj ntse tsis yuav Hmoob na. Yog li koj hais, nws tsis yog cov ntxhais xwb os, cov tub los ib yam. Cov tub los no koj twb mus kawm tau qhov doctor degree, koj los ua tshoob es lawv tseem yuav kom koj pe thiab muab koj quab yuam hauv cawv thiab kom koj pe pe hauv caug to tas ces muaj ib txhia tub ces lawv twb tsis nyiam thiab na. Tab sis mas nws yog nws lub caij, nws yog nws qhov chaw yuav siv. Ho yog hais tias cia li muab pov tseg tej no pov tseg tau tib si mas tej zaum peb cov laus no tsis khe lawm thiab ces yim huab tsis tau. Ho yog nej ho xav tias yog li peb yuav tsum tau hloov, qhov hloov no pib ntawm leej twg? Hloov no pib ntawm nej cov hluas. Ok, nej pauv tsis tau peb cov laus tab sis nej pauv nej tus kheej thiab nej pauv cov hluas tom ntej ua tus qauv rau luag saib. Kuv kiag los kuv lam tham me ntsis txog ntawm kuv. Thaum kuv tus ntxhais yuav txiv na ces kuv hais rau lawv tias lwm yam mas sau tab sis tus nqe tshoob nqe mis nqe no txhob sau na. No ces kuv cov tij laug lawv muab kuv cem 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 pov khawv nkaus tab sis txog thaum kawg lawv cov ntxhais yuav txiv, kuv mus nrog lawv, kom kuv mus nrog lawv, lwm hnub ces lawv muaj tej tug twb tsis yuav ua nqe tshoob lawm thiab. Ces qhov no tsam pib ntawm yus, tsis tas ntawd los peb cov uas no Hmoob mas thaum ua tshoob mas siv dej cawv hlob hlob. Thaum txij kuv ua los no ces kuv hais tias dej cawv nyob saum rooj qhov yam twg los dej cawv twb si, tus twg siv yam twg los tau. Nej ho tias yog tshoob kos lawm ces no yuav tsum tau haus me ntsis npias los haus tab sis tsis txhob uas no sib txhaub, tsis txhob muaj ib tug yuam haus cawv. Qhov no los ib qho kev peb yuav tsum tau hloov. Qhov hais tias muab cov ntxhais saib tsis muaj nuj nqes thiab muab cov ntxhais saib tsis ua no tsuj caij cov ntxhais, qhov no peb yuav tsum tau hloov li. Kuv yeej pom hais tias peb cov ntxhais cov uas no to taub thiab cov ntse thiab cov kawm ntaub ntawv muaj siab thiab cov muaj txuj, lawv tig rov los xyuas hais tias nrog cov Hmoob nyob tsis tau ua tsis tau lawm, lawv yeej tawm mus yuav cov sab nraud tas lawm. Tab sis nco ntsoov hais tias kev pauv no peb tsis yog hais tias cov laus pauv rau cov hluas coj siv os. Cov hluas hlob tuaj nws pom li cas nws kho kom tau, tab sis li kuv pab kuv niam, keep the core of the services, the rituals, and peb thiaj maintain thiab retain tau peb qhov identity, culture thiab traditions. Tshoob kos yog hloov cas, qhov tseem ceeb ntawm tshoob kos yog kev tus vauv no tshwm sim tej cawv zaub mov tus qaib coj mus rau no niam tais yawm txiv npws pom. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb, thiab qhov mus pom rau niam pom txiv pom neej pom nus, mus saib mus no paub hais tias cov no yog cov neej tsa, es yog tus no tus no tus txheeb li no li no li no, qhov noj yaj nco cob txheeb los puas yog thaum uas cov yuav los no zaum saum lub rooj yuav los ntuas cov tub cov ntxhais. Qhov no ib qho value, txawm tsis hais tias cov ntuas ntawd txawm tsis yog lus nyiaj lus kub, txawm tsis yog tus txawj lus ntse los nws yog wisdom, ntawd yog kev qhuab qhia hais tias tus ntawd lawv muaj saib muaj txiaj ntsim. Ho ntawm kev no muab tus xub tub tus ntxhais coj mus yuav txiv los, well, in the past, tus ntxhais thiab tus vauv, they are the reason for everybody to celebrate. Well, can we incorporate a little American style of celebration? Don't just celebrate because of them. Can we celebrate with them? Allow them to take part in the celebration. Ces kuv twb pom hais tias tom qab no peb twb muaj ntau pab, muaj tej tug twb ua ib qho me ntsis reception party ua ntej ntawd, los puas ua ib qho reception party after that. Thiab thaum lub rooj tshoob los, they play a part in lawv qhov wedding. Those are little values that we can add on, and eventually nws yuav pauv na, nws yuav pauv the face of what Hmong wedding really has had been to something new. But I think qhov pauv ntawd is necessary because you want to make it a little bit more contemporary at the same time ua li koj hais, nws saib tus tub thiab tus ntxhais ntawd kom lawv muaj txiaj ntsim na. Ces I think you are right. You're on the right part. But we cannot pass a law that says do this. Peb tsis muaj kev cai, muaj ib txoj kev cai, peb taab tsis tau kev cai, peb tsim tsis tau kev cai. Tsis tas li ntawd los peb cuam tshuam tsis tau lawv family engagement. Lawv tsev neeg ntawd lawv hais tias ua li no, koj txawm yog tus coj tiag los koj tsis zoo mus hais tias nej txhob ua li ntawd lawm, yuav tsum ua li no li no. Yog koj ua no, it blows up in your face big time. Peb twb pom thaum no Nais Phoo Vaj Pov tab cov uas lub txhooj na, it blew up in our face a lot. But then let nature takes its course, and then it did change. What he did did not change immediately, and those people made it like it's a new law. It's not a law. It's a suggestion that we want to make it stop. How did it work? Well, it didn't go well at the time, tab sis mas twb tau muaj 20 xyoo los no na, it did one thing. Cov ntseeg tau Vaj Pov no tus txhooj ntawd no ces them nqe 5,000, nqe nyab 5,000 ces cia li nyob li ntawd los txog niaj hnub no. Cov es txawm hais tias peb tsis yuav Vaj Pov lub txhooj no los lawv tuav tus txhooj tau ntawm 6,800 mus rau 7,000 ntawd tau muaj 20 xyoo no tsis pauv. Koj saib thaum peb tuaj rau teb chaws Amelikas no tau, thaum pib xub thawj tsis yuav nqe tshoob li os, yuav dawb xwb. Tom qab no ces cia li yuav 200, 600, 800, 1,000, 2,000, ces 1,000 nce mus rau 4,000, 5,000 ces 6,000 tawm rau thaum Vaj Pov tab kiag lub txhooj ntawd. Ces tau 20 tawm xyoo los no, qhov 6,800, 7,000 ntawd nyob rau California nws tseem nyob nws qhov qub. Feem ntau cov nyob pem nej cov pem Minnesota mas nej hloov tas mus rau qhov 5,000 lawm. Yog hais tias peb txhob hloov li ntawd na, yog thiaj Vaj Pov txhob step in es muab qhov ntawd rau ces I think tam sim no peb cov nqe nyab ces the way inflation goes, probably yog 20 30,000 rau ib tug nqe nyab los. Tab sis, hey, he did something, but it was very controversial, and even so, it made some changes. We don't have ang pau to do that anymore, but it's up on the individual families. Es koj ua qhov pom rau lwm tus pom tias, oh, kuv pom lawv ua li no zoo thiab, es kom txawv. Peb cov tub los peb yuav tau qhia rau hais tias nyob txhob coj li cov laus lawm es peb hloov kom yus cheb tsev thiab ntxuav tais diav los tsis ua cas, ua me ntsis mov noj los tsis ua cas. Those are little things that we have to change as society. We cannot rely on tradition to dictate that. Ua tsaug, thank you for now to student for participating thiab ua tsaug rau tij laug Yaj Pov uas hmo no koj kuj los qhia tau ib co lus tseem ceeb thaj tswj xeeb rau home class no thiab es sij hawm twb dhau lawm ces kuv muab home class los xaus li no rau peb mam ho rov sib ntsib rau lwm vas thiv. Ua li ntawd tau mas. Thank you for everything and good night. Good night. Good night. Good night. Ok, thov txim os, kuv tau tham lawm ces kuv tham ntau ntau heev li. Tsis ua cas. Pas tas uas tsis ne thaum tham txog ntawm cov class no ces kuv twb tos hais tias dhau hoob class no cov student mus lawm no ces kuv tseem nrog koj tham me ntsis, qhov kuv nrog koj tham no ces kuv kuj nyiam ua research thiab ces nyuam qhuav tsis ntev dhau los thaum lub 8 hli ntuj no muaj ib tug kwv tij nyob Australia ces tus no mas laus lawm, nyiaj ze 60 xyoo los yog li cas ntawd. Ces nws kuj tham me ntsis txog Hmoob cov keeb kwm ua ntej Suav teb rau puag tom ub lawm. Rau qhov tias kuv pheej always question kuv tus kheej hais tias nyob li puag thaum ub ua ntej Thaib teb los ua Thailand no, lawv lub npe yog Siam, es lawv mam hloov los mus rau Thailand, rau Thaib no, es peb Hmoob ne peb lub npe yeej ib txwm yog Hmoob puag thaum ntuj tsis keeb los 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 yog tias peb ho muaj lub npe ua ntej ntawd peb mam los mus xiam ua Hmoob tom qab no, es yog li cas tiag ces kuv thiaj pheej tshawb li no. Ces kuv los ntsib rau ib tug kwv tij, ib tug xib fwb Hmoob Koos, Xawj Vaj Koos, koj puas tau ntsib tus kwv tij no? Kuv hnov lub npe lawm thiab. Ces nws yog ib tug coj kev cai tshiab ces nws kuj tham rau kuv hais tias, o, Hmoob zaj keeb kwm mas rov mus txog rau sab uas Yixus lawv rau puag tom Middle East lawm. Ces raws li nws kev tshawb fawb mas yog mus li ntawd, ces Hmoob lub npe ua ntej Hmoob los ua Hmoob mas yog Xi Moos no yom, raws li qhov nws qhia kuv hais tias Hmoob yog Xi Moos es mam los mus ua Hmoob tom qab no. Ces kuv kuj teem lub sij hawm rau nws ntsib nws rau lub 7 hli ntuj, lub xyoo no, thaum lub 7 hli tas los no tab sis mas for some reason ces wb ho sib ntsib tsis tau ces cia li muab qhov ntawd tso tseg lawm. Ces mam los rau lub 8 hli ces kuv mam ho los ntsib tus kwv tij no, ces kuv tsis tau pom kiag nws thaum lub sij hawm uas kuv mus attend home class no ces nws raug mob lawm ces nws tuaj tsis tau ces nws xa nws ib tug representative tuaj qhia rau peb xwb. Ces lawv thiaj qhia tias Hmoob zaj keeb kwm ua ntej Hmoob los ua Hmoob ces Hmoob hu ua Mus, yog Mus. Ces thaum ub ces muaj ib thooj av hu ua Mus Tshus no. Thooj av no mas yog koj mus saib map tam sim no hauv YouTube tej no ces, los yog tias Google no ces, thooj av Mus no ces thaum ub ces nyob kiag rau lub hiav txwv Pacific Ocean. Nws yog ib lub continent, nws south, ces Hawaii thiab Easter Island yog ob qho ntawm thooj av Mus no, tab sis mas dej los nyab rau thaj chaw ntawd ces thooj av Mus tog rau qab thu lawm ces Hawaii thiaj yog cov roob uas pub saum thaj es nws tshwm rau saum nplaim dej lawm xwb, dua li cov ces tog rau qab thu tag lawm. Ces kuv thiaj li tias, lawv tham li ntawd no, thooj av Mus no kuv lam mus tshawb seb puas muaj such thing, rau qhov tias hais tau muaj ceem no ces kuv mus tshawb ces yeej muaj such thing. Ces yeej muaj ib co Meskas cov archaeologist uas lawv pheej mus research ces lawv yeej mus tshawb txog ntawm av Mus no thiab, hu ua Lemuria no ces ho muaj ib thooj av Atlantis ces ob zaj dab neeg no mas muaj ntsis thooj xws. Tiam sis cov Atlantis ces lawv cov neeg thaum ub mas lawv muaj ntsis zoo li cov Greek tsis tsawv lawm. Ho cov Mus no ces yog peb cov neeg dub hau. Ces thooj av Mus no tog rau qab thu ces thaum ub mas cov neeg nyob rau thooj av Mus no vam meej heev li. Ces raws li tus tij laug no hais ces thaum ub peb cov Hmoob nyob rau daim av Mus no mas peb vam meej heev li. Lub xab maim no mas peb cov txiv neej hnav paj ntaub li cov poj niam tam sim no ntag, paj ntaub thoob plaws. Tom qab no peb muab cov paj ntaub hle tag lawm xwb. Ces nws piav ib co history very interesting rau kuv. Ces kuv tseem hais rau nws tias yog nws kam no ces nws cov keeb kwm uas nws tham rau peb no ho puas muaj neeg paub txog thiab. Ces lawv tias nws cov keeb kwm no mas yeej tsis muaj neeg paub txog vim rau qhov tias muaj ob tug Hmoob hais tias lub yuj tshooj ntug no yog lub UFO. Ces thaum ub ces muaj ib co neeg qaum ntuj caij lub UFO no los ntsib tus tij laug no los nrog nws tham. Ces nyob rau Vwj Paj Cai lub sij hawm los yeej muaj cov ntawd thiab. Ces lawv thiaj los qhia txog Hmoob lub neej yav ntuj puag thaum ub ua ntej peb los rau Suav teb no ces lawv muab cov no qhia rau nws tag ces kuv thiaj rau nws tias, kuv interest rau koj qhov story no, es yog koj kam no ces kuv kuj xav los ua ib tug ntaus thawj los muab koj zaj dab neeg no coj los mus sau kom ntxaws ntxaws es muab publish rau ntiaj teb paub, tab sis mas tam sim no yuav tsis tau yog lub right time na. Ces kuv thiaj muab share me me no rau koj ua tij, yog tias koj ho interest thiab no los lwm zaus peb ho muaj nplees los mam ho yaum koj nrog peb mloog seb puas muaj kev kawm dab tsi tshiab rau koj. Kuv qhov degree ua ntej uas kuv los qhia ntau Hmoob no mas kuv qhia science os. Qhov degree mas yog biochemistry. Xyov cas kuv cov niag uas science experience ntawd, science education ntawd, muab kuv cov paj hlwb do do ces kuv txawm tsis tshua ntseeg lawm. Mas qhov kuv hais tias kuv tsis ntseeg mas koj yuav tsum muaj proof, muaj evidence. Yog thaum koj yuav muab coj los sau ua ib phau ntawv coj mus rau sawv daws nyeem no ces koj tsum tau xyuas qhov meej meej, xyuas tau cov proof hais tias nws yog li cas li cas. Ces peb cov keeb kwm mas yav nram ntej ub mas hais li dab neeg xwb os, kam hais tias mythology. Tab sis txawm yog mythology los txawm myth xwb los koj tsum muaj ob peb qho kev sib haum, sib khaib kam kom coj los ua ke thiaj li muab tias nws yog dab neeg xwb tiag, tab sis qhov no los hais li, qhov no los hais li, qhov no los hais li ces tej zaum yuav yog qhov tseeb. Txawm zoo li ntawd los twb tsis meej na. Ces yuav tsum thaum twg hais tias, o, yog li mas kuv muaj qhov no, qhov tim khawv no, qhov tim khawv no, yog yeej yog li no tiag no mas koj mam muab sau rau no mas thiaj tsis poob npe os kwv os. Ho yog koj cia li muab cov lus peb sib tham thiab muab dab neeg no coj los siv ua ib qho tseeb no ces poob npe na. Thaum tag nrho peb cov Hmoob keeb kwm mas kuv pom hais tias qhov twg los lawv rov qab muab lawv cov lus sib piv xwb. Ho zaj kuv siv no ces kuv siv phau no, koj twb pom yom? Hais Hmoob li xwm. Yog vim li cas kuv siv no? Vim rau qhov hais tias yav nram ntej ub cov lus tham mas nws yeej kuj tham li dab neeg tiag, tab sis los kiag los rau 4000, 400, 500 xyoo los mus rau ze rau 1000 xyoo rov los tom qab no, phau ntawv no mas nws sau Vwj Zoov Leej no mas nws tsis yog sau hais tias thaum ub keeb kwm yog li no li no li no los mus. Nws sau mas nws tsuas muab kiag nqe lus uas nws mus tshawb fawb tau na. Tus nom no hu li no, nyob li no, nws coj npaum li no tus tub rog, tua tus Hmoob no muaj npaum li no tus tub rog, lub npe hu li no. Ces muab qhov npe ntawd, muab kab ntawv ntawd coj los tso kiag rau, ces nws qhia kiag phau ntawv tias kuv tshawb tau phau ntawv no qhov twg los. No ces qhov no yog proof, yog evidence. Txawm muaj tseeb thiab tsis muaj tseeb los lawv muab ntaus rau hauv ntawv cia lawm. Ces nws muaj tseeb, raws li yus xav ces yog qhov tseeb tshaj lawm. Ho yog muaj ib tug hais tias, o, thaum mas nws yog li no li no na, no mas es koj muab ua tim khawv qhov twg los, koj muab proof qhov twg los, nws tsis, o, yog alien qhia kuv xwb no mas ua tib zoo xav, tib zoo xav mam li muab xyuas ua qhov tseeb. Tam sim no peb muaj ib tug kwv tij Hmoob Tsab, nws sau phau ntawv hais tias Hmoob no mas thaum ub cuaj tiam kaum tiam los peb yeej siv lub npe Hmoob, thiab peb cov poj koob yawm txwv thaum ub yog no Genghis Khan, nws yog cov uas no neeg nyob pem Mongolia. Ntawm nws tus kheej mas nws kuj tshawb hais tias muaj tim khawv tseem ceeb ntau yam, tab sis thaum koj muab xyuas hais tias Genghis Khan yog Hmoob tus poj koob yawm txwv no ces nws rhuav nws mus txawv deb heev lawm. Nws rhuav deb li cas? Vim rau qhov tias tsuj rog uas Genghis Khan tuaj ua rog rau nyob no yav Suav teb ntawd, thaum ntawd nyuam qhuav yog 1600 xwb. Hmoob yog cov es nrog Suav koom hauv tawm tsam muab Genghis Khan lawv tua pov tseg, txhawm muab lawv thawb rov qab. Yog li Hmoob lawv qhov ntawd yog tias peb cov Hmoob qab teb yuav muab tus ntawd ua peb tus poj koob yawm txwv, nws siv tsis tau vim rau qhov hais tias thaum ub ntawd twb yog peb cov poj koob yawm txwv yog cov nrog lawv sib ua rog muab cov neeg ntawd tua thim rov qab. Yog li no mas ua tib zoo xav xyuas zoo zoo tias yog nws muaj tim khawv, muaj cov no, txawm muaj cov dab neeg los yuav tsum muaj tau cov collaboration nrog mas koj mam muab qhov tseeb es muab publish mas thiaj tsis rhuav yus lub koob npe. Yog mas, qhov koj hais yeej yog ib qho tseeb tias kuv yeej thaum kuv hnov nws tas ces kuv yeej very curious ces kuv hais tias ok, yog tias daim av mus nws muaj tiag li ntawd no ne, peb cov Hmoob puas muaj cov uas diver es nyiam mus ua luam dej rau qab thu mus tshawb txog no yom. Tab sis mas kuv nyuam qhuav xav tau li no ces kuv mus ntaus rau YouTube ces muaj ib co historian channel ces yog cov Meskas dawb, lawv xa lawv cov diver mus ua luam dej rau qab thu ces lawv kaw ib co recording ces lawv yeej hais tias thooj av ntawd yeej muaj, ces nws muaj ib co pyramid li cov nyob rau sab Iziv teb chaws. Es lawv cov pyramid na ua cas lawv yuav hlais cov pob zeb na zoo tag npaum tus yees xwb. Es theej puag thaum ne, nyob li peb cov neeg no, puag thaum uas lawv ua cov pyramid rau Egypt no, peb twb tsis muaj cov laser hlais pob zeb es lawv xuas cov niag chisel thiab rooj rauj ntaus no xwb ces nws muaj ntsis pob pob tsis tsawv, tab sis ua cas cov no yuav mus hlais tau tus yees xwb. Mas yog no mas yog txuj ntuj qaum ntuj, txuj ci ua xwb yeej tsis lam yog neeg ntiaj teb cov xub ua li no ces lawv thiaj mam muab qhov no los mus compare rau cov chaw loj loj uas nyob rau sab Europe li Saint Basilica los cov tsev hab haib, lawv siv cov structure hab haib no ces lawv tias cov tsev no na, neeg ntiaj teb cov xuj twb caum tsis tau txog xab maim na, twb yog puag tom qab no mam los tsim tau cov laser tua pob zeb no xwb. Es thaum ntawd ua cas lawv ho ua laib cov tsev hab haib li no, es lawv cov structure mas ci ntsa iab xwb, there's something behind it. Ces lawv cov researcher no kuv mloog lawv tham ces lawv hais tias lub teb chaws mus no lawv cov neeg thaum ub mas yeej yog ib co neeg txuj ci siab heev li. Lawv kuj tham li ntawd thiab. Qhov koj mas lawv, kuv xav mas nws yog conspiracy theory. Ces yog koj yim muab mloog mas koj yim muab nkag rau. Tab sis mas cov conspiracy theory ntawd thiab lawv cov archaeologist, lawv cov tswv yim tsis sib thooj os, txawv zog. Cov archaeologist mas lawv muab cov tim khawv ntawd coj los ua tib zoo xyuas, cov proof ntawd ua tib zoo xyuas ces lawv mam li theorize tias qhov uas yuav siv nco twb yog li no lawm. Cov conspiracy theory no ces lawv mus xyuas li koj hais ko ces lawv muab xyuas ces lawv tias, o, yog li mas peb qhia tsis tau, ces tej zaum yeej yog alien ua lawm xwb tiag, cov no thwj tim luag tso qaum ntuj los coj los ua xwb tiag. Mas yog zoo li ko mas nws yeej txaus ntseeg heev os, nws yeej txaus ntseeg heev. Tab sis xyov cas kuv li nyob rau kuv kawm kawm science los no kuv kuj muab xyuas hais tias muaj tej qho tej qho peb yeej qhia tsis, science yeej explain tsis tau tiag. Tab sis mas yog koj yuav muab ib qho qhov twg hais tias kom muab qhov tseem ceeb piv txwv li koj yuav tias lub teb chaws mus ntawd yog Hmoob li poj koob yawm txwv thaum ub nyob no los koj tsis muab xyuas rau qhov link hais tias nws puas link tau thiab na. Yog muab xyuas hais tias qhov proof hais tias peb Hmoob no ces Tseem ceeb mas nrhiav nram ntej nram ntxov ub mas paub tsis tau na. Zoo li hais li dab neeg lawm xwb. Tab sis plaub tsib puas xyoo los rau tam sim no, Hmoob lub noob neej, Hmoob noob neej nyob rau Suav teb, Hmoob kev ua neej, Hmoob kev ua tsov rog nyob rau Suav teb plaub tsib puas xyoo los no muaj tseeb, nws yeej muaj tseeb tseeb tiag. Yeej muaj cov npe, cov Suav cov npe, cov tib neeg kev ua tsov ua rog, luag peb Hmoob mas peb tsis muaj ntaub ntawv ces thaum twg muaj los luag muab txhav muab qhuab yuam pov tseg tas lawm. Tab sis luag haiv neeg Suav los yeej khaws muaj. Ces peb txawm yog hais tias mus xyuas peb tus kheej ntawm peb cov no, cov neeg Suav xwb los ntawd twb yog peb cov enemy lawv cov kev tham txog xwb los nws yeej muaj tseeb lawm. Yog li qhov uas lub teb chaws mus no ne, puas xyuas tau tias nws yog ho ntev los lawm? Yog, thiab nws yog ho ntev los lawm, thiab ua li peb qhov kev uas yuav muab cov connect, peb cov Hmoob nyob rau Suav teb no connect rau lub teb chaws ntawd, nws dhos tau mus li cas, nws puas dhos tau? Yog hais tias noj tsis nyog siv tsis tau dhos tsis tau no ces kuj tsis pom qab hais tias yuav muab ua qhov tseeb vim rau qhov hais tias nws xyuas tsis tau. Ho yog thaum lawv twb koj yeej tias muab xyuas qhov no dhos rau qhov no, lub sij hawm no dhos rau lub sij hawm no, cov neeg no dhos rau cov neeg li no, thaum ub tau li no li no, meej pem, qhov no tej zaum kuj yog qhov tseeb thiab mas, qhov tseeb yeej siv tau thiab mas. Yog ces tam sim no ces tseem yog tshiab tshiab xwb ces kuv tseem explore tas zog ces kuv yeej very curious ces kuv thiaj li ua dab tsi ne, ua li hais koj tsuas tau bits and pieces me ntsis xwb ces kuv tseem phaj nyaj nyas coj los mus piece together hais tias qhov twg los connect rau qhov twg, qhov twg los dhos rau qhov twg no. Ces qhov no ces tseem yog ib qho journey rau kuv ces kuv yeej very xaus xaus siab rau cov es hauj lwm zoo li no thiab ces kuv yeej challenge kuv cov student hais tias nyob li peb nyeem cov keeb kwm Suav teb txog ntawm peb Hmoob, es yog lawv sau tias Hmoob mas yog ib co neeg phem heev, nyiam tua neeg heev li no los peb yuav tau muab ua ib qho second thought hais tias ua li peb puas yuav ntseeg luag tas tas thiab. Lawv mas lawv sau li ntawd tab sis mas lawv sau keeb kwm li lawv qhov kev pom xwb es tshuav peb qhov kev pom ne, peb ho puas pom li ntawd. Piv txwv tias yog thaum ub no Suav tuaj, lawv Suav tias Hmoob yog cov neeg uas very barbaric es nyiam nyiam ua rov ua rog sib ntaus sib tua no, es yog peb mus thab lawv los lawv tuaj thab peb na. Ces peb yuav tau muab tej no coj los mus xwv xam hais tias yog peb tiv thaiv peb los los yog peb mus thab plaub na. Qhov ko mas yog ib qho tseem ceeb rau, tab sis mas qhov nyuaj mas peb tej poj koob yawm txwv thaum ub los mus no ces peb Hmoob lub noob neej no ces peb tsis tseg puav pheej na. Tej vaj tse los thaum twg peb tsis nyob lawm ces rov qab poob, rov qab xuam tas rau nruab av lawm yom. Rov qab mus khawb los tsis tau, dawj los tsis pom, ntaub ntawv los tsis muaj no ces qhov nyuaj nrhiav ces nrhiav li ntawd. Piv txwv teb chaws Amelikas no cov neeg qhab es ib txwm nyob teb chaws no mas thaum ub Amelikas nyuam qhuav, teb chaws nyuam qhuav tshwm sim lawv nrog cov Native American sib tua, lawv yeej muab cov neeg no saib ua cov neeg phem xwb yom, cov Amelikas dawb pom tias cov neeg phem. Ces niaj hnub no los yog hais tias koj ua tib zoo tshawb fawb los tseem tshuav me ntsis puav pheej, tshuav me ntsis qauv, mus khawb lawv tej toj ntxas los yeej muaj tej yam mas tsis tshuav lawm tab sis tej qho tseem tshuav. Ces cov no yog cov yuav exonerate lawv, yuav rov qab qhia txog lawv pom meej tias lub neej zoo cas. Qhov peb cov Hmoob los thaum ub peb yeej nyob muaj teb muaj chaw muaj no tib neeg muaj vaj muaj tsev. Yog tias mus khawb tshawb fawb tej qub txeej qub teg no, tej toj roob hauv pes no, xyuas kom meej meej tej zaum peb tseem tshawb fawb tau peb tej keeb kwm. Tab sis mas yog cov neeg zoo li peb cov no xwb ces yus tsis muaj cov credential, koj mus xyuas tsis tau. Tab sis yog cov coob tus thiab cov mus kawm tas luag tej txuj ci no kom koj muaj cov credential los mus tshawb fawb txog tej no, kuv xav tias nws yeej muaj qhov tseem ceeb uas peb yuav tshawb tau thiab yuav piece tau peb qhov keeb kwm ua ke ib kom meej zog meej dua tam sim no. Raws li peb keeb kwm tam sim no mas yeej tsis muaj ib qho ruaj ntseg qhov twg li na. Yuav tsum yog muaj cov neeg tshawb fawb txog tej no, xyuas kom meej pem mas tej zaum peb thiaj li xyuas tau peb lub keeb kwm ib nyuag meej pem zog no ntxiv. Tom ntej no ho yuav pauv li cas los kuv xav tias yog lwm leej lwm tus mas tsis paub hais, tab sis cov neeg uas xav paub ntseeg qhov tseeb tej zaum yuav ntseeg. Kav tsij xyuas mas, kav tsij xyuas tau kom meej pem no, ho mus kawm tau ho sib tham tau, xyuas tau tshawb fawb tau qhov twg meej pem li cas los tham qhia kuv, tham qhia kuv. Ua li ntawd mas yog tias no zoo caij zoo nyoog ho nrog nej sib tham los kuv yeej txaus siab thiab mas yeej tham thiab. Ua li ntawd mas, es koj tham tham tau ua huab tais txiv yawg es kuv ua sau daim duab no rau koj. Lub Halloween no ces kuv ua design ib co ris tsho ua txiv yawg na, mus nrog lawv sib tw no na ces kuv thiaj ua muab qhov no sau rau koj ua tij seem. Koj ua koj los? Kuv ua tiab nruab ces kuv ntiav neeg xaws. Yog ces kuv tias thaum ub mas kuv tsis paub hais tias tseeb npaum li cas tab sis mas hais tias txiv yawg lawv hnav tawv tsiaj no ces kuv thiaj li muab cov plaub no coj los mus attach rau cov ris tsho no ua ib qho modern blend hais tias tam sim no peb Hmoob hnav khaub ncaws dub sia siv liab, ces kuv thiaj li muab cov plaub no coj los mus khoob khuab li no, ces ua tus kub saum taub hau no hais tias yog txiv yawg no na. Very creative. Very creative. Ces kuv ho xuas tau rab ntaj no thiab, ces rab no kuv xuas tes xuas ces kuv hais tias kuv mus saib tom tab laj los Amelikas cov ntaj tsis thooj xws li yus cov keeb kwm ces kuv tsis nyiam ces kuv thiaj los mus tshawb YouTube hais tias ua li lawv xuas cov ntaj cuav no li cas no ces nws qhia lub idea ces kuv tau lawv lub tswv yim ces kuv thiaj mam los khoob khuab mam los xuas rab ntaj no ces nws yog 6 feet ntev os, ntawm tus ntsis ciam no mus txog tom tus ko no ces yog 6 feet tag nrho. Zoo mas, zoo. Tab sis mas qhov no yog zoo li dab neeg lawm xwb ces yuav tsum tau muaj, koj tsum tau xyuas cov tswv yim no, ib tug ho kho ib tug, ib tug ua ntxiv rau ib tug, tab sis ib qho mas thaum lub sij hawm ntawd no mas raws li Suav keeb kwm mas, Suav keeb kwm kuj hais tias lub sij hawm ntawd ces Suav twb pib ua ntaub ua xov uas silk. Ces silk mas yeej yog tej tshwm sim Suav teb los mus. Yog 5000 xyoo 6000 xyoo los no, Suav twb ua ntaub xov lawm no ces kuj tsim nyog hais tias siv tau thiab. Siv tsis tau thiab. Vim, tab sis mas yog muab hais tias Suav thiab Hmoob lub sij hawm ntawd tsis yog phooj ywg, yog xov tus sib tua, es Hmoob tej poj koob yawm txwv lawv tseem tsis tau muaj ntaub muaj xov no ces yeej yog li koj hais mas hnav tawv tsiaj tawv txhu, muab plaub nas plaub noog coj los siv thiab. Ua qhov no uas no ob tug kub nyuj no mas kuj tseem tsis tau muaj ib tug tshawb fawb meej pem hais tias ho muaj txiaj ntsig li cas rau Hmoob es ho muab ob tug kub nyuj rau. Tab sis mas ntau haiv neeg Hmoob, ntau haiv neeg uas nyob rau Suav teb, ib txhia kuj yog Hmoob ntawm peb haiv neeg Hmoob, es muab ob tug kub no coj los ua ib qho tim khawv rau peb ntawm haiv neeg, ces nws kuj yog ib qho tseem ceeb. Tab sis no kuv pom hais tias no duab no mas los rau lub sij hawm no no ces lawv muab cov niag AI coj los teeb na yom. Yog mas. Yog muab cov AI teeb no ces muaj tej qhov nws kuj very, very convincing. Koj ho xyuas cov ntawd ib txhia thiab seb puas muaj tej qho ho interesting rau koj ho hais txog ntawm cov khaub ncaws koj teeb, koj tsim no thiab rab ntaj no. Yeah, they look pretty promising. Promising. I would suggest, though, think about this for a minute. Rau tiam no peb ua tsov ua rog mas cev khaub ncaws thiab cov twj mas nws tsis tshua tseem ceeb txog qhov ntsia lawm yom, pom lawm qhov looks. Nws yog qhov hais tias cev khaub ncaws ntawd puas tiv thaiv rau tus neeg thiab puas ua zoo li cas. Tab sis nyob rau lub txheej thaum ub tej laus ua tsov rog mas koj txawm me los koj yuav tsum tau npaj kom ua tau koj zoo yog ib tug neeg loj loj thiab heev heev. Koj txawm zoo nkauj zoo nraug los koj yuav tsum tau muab lub uas yeeb yam ua kom koj zoo yog ib tug neeg uas txaus txaus luag ntshai na yom. Meskas hais tias intimidating, larger than life characters, and it's intimidating. Es kom luag pom xwb ces luag twb ntshai lawm. Mas qhov vision no mas kuv xav tias nws ib qho uas kev xav ntawm peb cov design thiab lawv cov neeg uas teeb duab uas hais txog txiv yawg na. Tsuas xav li ntawd xwb, tab sis koj qhov duab thiab tus rab ntaj no yeej intimidate kawg li thiab mas thiab yeej tseem ceeb mas zoo, yeej zoo kawg thiab. Ua tsaug, kuv muab share rau koj ces hnub Saturday no ces peb nrog lawv sib tw seb leej twg cev zam haib tshaj. Yeah, good luck, good luck to you. Ok, ces ua tsaug na. Ua li os, es lwm hnub sib tham dua, yog no lwm thiv ntawd ze txog caij ntawd los koj xa ib qho text message rau kuv kom kuv nco qab tsam peb cov niag laus no ces twb tsis nco tom ntej tom qab thiab. Ua li ntawd mas. Ok. Ua li. Ua li os. Ua tsaug koj caw kuv tuaj nrog neb tham thaum no. Good night na. Bye.